Nikhat zan in nili zan tiang Bawipa nih vancung pennak thawngṭha ai hrawm ṭhan kho ding in a kan zaangfah caah kan Pathian min thiang thang si ko seh. Le tuzan hi kan pa le man tam deuh, kan nu le man tam deuh ti ka zoh, kan fale an tam deuh ko lo maw ka ti. Le Zeihme ka chim hnga ka ti le mu chim ding a tam tuk caah khan pa len kong pa len nan tam si ahcun pa kong ka chim la ka ti le nu nan tam si le nu kong ka chim la ka ti. Kan fale ka zoh hna le fale an tam deuh bantuk ka theih tikah hin ah sihmanhsehlaw innchungkhar khar ah nu le pa kan ṭhat ahhin cun Pathian nih hin kan fale cu a ṭhatter khawh tuk hna. Nu le pa he Bible carel zong kan huam lo, thlacam zong kan huam lo. Tangka kawl lawng kan ṭhawn tikah kan fale an rawk dih cang American ram ah. Cucaah cun hmun dang ka dang ah tampi ka chim tawn bantukin zan nih dah kan i ruah lai ti si ahcun YouTube zong ah tampi nan ngeih ko lai, Facebook zong ah tampi an chiah i nan ngeih ko lai ti ka zumh. Sihmanhsehlaw tutan ah nolh ka duh komi cu mi tampi zong nih na kan nolh piak lengmang a hau ti an ka ti lengmang mi cu thluachuah phurtu nu, thluachuah phurtu pa ti hi na kan nolh piak lai an ti lengmang. Le American ram ah hin khua kan sak tikah Pathian um taktak Bawipa kan cung a van i lawmh ti lo tikah cun innchungkhur khar hi a rawk cuahmah ko. Nu le va rian nan ṭuan tuk i nupi le zong rian nan ṭuan tuk, va le zong rian nan ṭuan tuk tikah nu le va i duhdawtnak te hna a zor, thin a tawi veve. Thla kan cam ti lo, Bible ca kan rel ti lo tikah Pathian pennak kawl loin kanmah duhnak lawng te kan kawl tikah tangka hnangamnak um rua, motor um rua, zeitin ar inn ah sushi um rua an ti nemam nemam nemam. Lungretheihnak tilian a den thluahmah hna i tlawmpal ah inn lei tangka kuat nupi le nih kan pa nangmah chung lawng kan kuat, va le nih nangmah chung lawng kan kuat, a buai bai mi tam tuk cang. Cucaah thluachuah timi hamzia thiam hna si law ti hi ka duh hringhran. Le saza ṭialung nih hla kan phuah piakmi cu vawleicung chaw zeizat na khon cang, sui le ngun zeizat dah na khon cang, inn le lo ṭha zeizat dah na khon cang, na fanu na thlau sual maw, na va na thlau sual maw, na nupi na thlau sual maw ti kha hla kan sak piak. Hika hin American ram ah hin inn pahra na neih zongah ar inn zeizat dah mu ting ar inn pali le panga na neih zongah sushi dawr tampi na neih zongah heli nangmah na tlak ding nak cha cun vawlei cungah chuak lo tein rak um lo ṭha deuh. Na fale an tlau ding nak cha cun biakinn umnak te pumnak hmun te ah khuasak a ṭha deuh. Kha mi tampi hna sushi an tuah, an fale an tlau dih, a cheu cu biakinn te um ve i ka tak ni pum kho. Ar-inn an kal, a cheu cu biakinn um bak lo. Pum zong ni pum kho bak lo, an rawk cuahmah, tangka an nei cuahmah, an rawk cuahmah. Ar inn kal zong ah Bawipa he kal ṭi hau lai, thlacam ṭi hau, Bible rel hau, rawl hau. Fanu fapa biakinn phakpi in hau. Minung tampi tu chun ni ah hin nu le va ai daw ti lomi an tam tuk. Ei ti lomi an tam tuk American ram ah. Inn ṭha lo ṭha an nei ko nain ai hngilh ti lomi an tam tuk fasual neih tikah. Cu ruangah hin zei ruangah dah cu bantuk si? Pathian sinah thla kan cam ti lo cu teh. Bible kan rel ti lo cu teh. Tangka lawnglawng ah kan thluak kan caan vialte kan pek kan i rawk dih. Fale hrimhrim nih cun khua zei zawn hmanh ah zohchunh awk kan tlak ti lo. Kan thlacam aw an theimi tlawm tuk cang. Kan khup kan bilmi an hmu ti lo. Ngaihthiam nun kan neihmi an hmu ti lo. Pekchanh nun chiara chika thawhlawm tina kan pekmi an hmu ti lo. Hika lei fale cu an kan zoh le zumh awk kan tlak lo tuk ahcun Pathian biak zong an duh ve lo. Vawlei cungah a kan hringsortu hi mi tampi Pathian nih a ser hna lo. Evi le Adam a ser hna. Vawleipi chiatserh a tonnak hi Evi Pathian nawltu ngai loin Satan pa nawl a ngaimi nih vawleipi hi chiatserhnak a tlunter bak. Hi thingthei cu nan ei bak lai lo tiah Pathian nih fel taktak in bia a cahmi hna kha Pathian nawltu ngai lo Satan pa nawl kha Evi nih a ngeih caah ei hlah a timi ei bak i amah zong Pathian nih chiat a serh, a va zong chiat a serh, rul zong chiat a serh, vawlei zong chiat a serh. Vawlei cung i a kan hringsortu kan nu bik cu hodah si? Evi. Mi zei bantuk dah si? Vawleipi chiatsernak a tluntertu si. Mah ka cu baihat in theih dihmi si caah tampi ka chim ti lai lo. Thingthei an van ei dih le cangka in tuchun i lungretheihnak na neihmi vialte khuasak tlin tuknak i lungretheihnak na neihmi vialte hi thingthei in ei hlan ah hi bantuk lungretheihnak nei bal lo. An van ei bak i vawlei cung khuasak tin tuk ningzahnak a phunphun vialte an tong dih. Kha. Aho ruangah? Evi miṭhalo ruangah. Cu nika kan hmuh ṭhanmi cu siangpahrang pakhatnak a ngan 21 relnak pakhat ah Pathian a ṭih lo taktakmi Jezebel innchungkhur kar ca chiatserhnak thi dihnak Siangpahrang Ahab cu Israel siangpahrang ah Pathian nih a thim. A nupi ah Jezebel. A inn pawng te ah Naboth nih dum a neih. Naboth na dum hi ka pe law hmun dang ah mitsur dum ṭha kan pek lai ti. Ka pipu hna ro a simi cu kan pe kho lo. Ka pupa hna ro a simi kan pe kan pe kan pe kan pe lai lo. Bawipa nih ka kham ko seh a ti. Milai siangpahrang pi lawi ciammam i rawl ei duh ti lo, rawl a nuar cang. A nupi nih zeiti? Kan pa atu han Israel siangpahrang na si lo maw? Aho nih dah na ngeih chiatter khawh? Hong ka chim tuah, zia rawl na ei lo, rak tho tuah rawl ei ti tikah Israel siangpahrang Ahab nih timi cu Naboth a dum ka hal i bia ṭhalo in a ka tuah nupi ṭhalo a si caah a vale a ṭang ve. Kan pa Israel siangpahrang na si lo maw? Dum kong a buai hlah. Dum nak na sunglawi deuhmi na vak na nupi ka um hi. Ti ding a simi kha keimah nih kan pek lai a ti. Ca ṭial bawlphen le cai lak. Israel mi hna rawlnak then u law Naboth hi cungah cawi u law min ṭhatnak pe u Pathian nih thluachuahnak pe ko seh ti nan ti lai. Mah lio ah cun misual nan van thla hna lai i lung in thilak in an cheh lai. Ahab siangpahrang ṭazei dung kha lak i a cumh cang. Ahab order a ming ah an rel. A chim ning tein rawlulnak an thanh. Rawlulnak an thanh lio Naboth can cawisan ciammam i Bawipa nih mithmai ṭha pe ko seh, thluachuah pe ko seh an ti lio bakah misual hna lung in thilak an an che i an an cawinak hmun in tanga tla i a lu cu a kuai dih caah a pum zongah khan lung in thilak an an che caah ṭuang ah ril i a luthi tam tuk a pum thi a chuak i vawlei ah a luang ti cu uico nih an liah ti. Zeizong vialte a hmutu va le theilo kar i thil tuah hmangmi Bawipa nih hmuh dih. Khrihfabu zartiannak Bawipa nih hmuh dih. Kan fale zong ihnak khaan chungin an tuahmi Pathian nih cun dahmei ceumi nak fiang deuh in a hmuh. Cu Pathian nih cun Israel mi hna lakah dah ngai Ahab siangpahrang bantuk sual tuah a ralṭhami ai pemi an um lo ee. Vancung in Bawipa nih hmuh cang. Elijah ka fapa va kal tuah. Zoh khi a dum zong a co cang khi dum chung ai chok ko khi. Naboth dum chung Ahab ai chok ko si siangpahrang ai chok ko khi. Cun a thahtermi hna zong uico nih thil liah ko khi. A tuah ning bantukin tuah si ve lai. Tuah si ve lai ti. Prophet Eli, Elijah cu a va kal i Siangpahrang Ahab nih ka ralpa na ka hmuh cang mu? Aw kan hmuh cang. Na luat lo Pathian nih a ka thlah. A dum zong a ro na co cang. Na thahtermi hna zong uico nih thil liah ko khi. Khi bantuk bak khin Pathian nih an tuah ve lai. Tiah Pathian nih va chim a ka ti ti. A ṭih tuknak ah hin a tha thir tuk i a siangpahrang si zong ai philh dih, angki ai phoih, vucam ai phulh nain Pathian a lung a tlin lo caah ralram an kal tikah an ka tha lai ti a theih tuk i an ka kah lai ti theih caah a ralbawi siangpahrang angki kha ai phoih i civil angki a eih. Sihmanhsehlaw mipa pakhat nih a zoh i Ahab siangpahrang si ko ṭung ma hi ti a dawi i itin uaha loin cantiang in a kah tikah a hnak bak ah khin a thi a chuah tuk ah hin a rangleng thi khat dih. A celh ti lo i a thi ruangmang. A tuh man a zun. A thi ruangmang. Cucaah a rangleng cu Samaria tili pawngah khan an ṭawl i Bawipa nih a chimmi bia ning khan uico nih a thi cu an liah i hlawhhlang nu hna cu a chungah an i kholh ti. Aho ruangah dah Ahab hi thih? Aho ruangah dah a innchungkhar khar in thih dih? Nupi ṭhalo ruangah. Aho bantuk nu ruangah dah kan vawleipi chiatsernak a ton? Miṭhalo nu Evi ruangah. Zeiruang dah innchungkhar kha kan rawk dih? Nu ṭhalo ruangah. Pa kong kan cawn te lai. Va le pakhat te lawng a dawmi, va le chung a daw lomi, chiatsernak a tluntertu nu. This is America ti riangmang i keimah rei ti va le cung kai ai ti mi mihrut. Fale ca zong i rawl ul lomi, pa ai duhmi, chiatsernak nu, vale ca zong mitthli tla rawl ul bal lomi, fale ca zong rawl ul bal lomi, telephone zoh lawnglawng. Pa ai duhmi nu, kan pa na chung le lawng tang ka kuat tam, na kuat zat kan kuat ve lai ti bantuk ka tuahmi pawl thluachuah ham thiam lomi pawl. Nupi ṭha nih rualza a pumh, nupi ṭha nih ruhman onem nih ruhman a khiah khawh ti na lakah. Atu ah Laimi American ah kan i ralrin dingmi cu na kawl zat ka kawl ve, na ngamh zat ka ngamh timi nu an tam tuk. Thaizan ah pa kong maw kan chim lai, thaichun ah pa an tam ah pa kan chim lai. Laimi pa zong cu nupi dawt kan thiam lo tuk caah, kan hmuh ning a bit tuk caah nupi le an straight dih cang a ka chawn min tam tuk. A kan duh kan a kan dawt ko nain dawt a thiam lo caah ka thinlung a zaw tuk ka celh ti lo ka thi lai. A kan hrocer tuk a ti min tampi cu kan cawn te lai. Cu sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk si ti. American ah an dam khawh lomi cu ruh chung cancer zawtnak ai thokka simi cu a thlik an chuahpiak hna an dam khawh ko eh. A rau deuh cangmi ruh chung cancer zawtnak cu doctor te nih America an dam kho lo. Innchungkhar khar i chiatsernak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk pa ai duhmi bantuk zeidah tuahmi pawl. Fale chiatsernak lawngte nu le va sualnak timi te hna cu chan thum chan li ah chan tampi dawh khat a ngu cu kan cawn te lai kha. Sualnak dang hi chan li tiang a si a ti. Nu le va sualnak te hna cu Bible kan zoh tikah chan hra te hna a nguh. Ṭih a nung tuk, a hang kha tuk. Bawipa lungtling te na nawl i na ngol cikcek i rawl na ul i tuah ti lo Bawipa nawl na ngeih cikcek lo cun na luat bal la lo cu. Sihmanhsehlaw ningzan ah a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si ti. Fale ca zong mitthli tla sam bal lomi, rawl zong ul bal lomi, pum zong huam lo bantuk, vale lawmhtertu salo ngaihchiatnak tluntertu, khuazei zawn mani fale in zohchun awk a tlak lomi, thinhan ah thinhan in bia chimmi, vale cungah kai ai timi pawl mu. Innchungkhar kar ah vale um ko na hi keimah nih ka tuah hei ti bantuk te hna tuah hmang tukmi pawl. Sihmanhsehlaw vancung in Pathian nih vawlei van zoh tikah ahodah a nau in a thiang bik? Ahodah ka au lai i ka aw ngai lai? American ram ah hin virgin timi cu an man a fak tuk. American ram cu saram tlon in tlongmi an si caah sek tuah te hna hi an i play sawh ko cu. Nan chup ling helen tla dih lai ka ti cu. Pa pakhat lawng zong ai za lomi rel cawk lo tam tuk cu. Mirang nu ka hawinu nih Alaska ka um lio ah American nu cu ti dum hi na thei maw ti thei ka ti cu. Apple misur a tampi mi thingthei loi test an duh cio ti. Pa vialte test an duh dih hna ti cu. Kan umnak ram hi ṭih a nung tukmi ram si cu. Cu bantuk nu cu chiatsernak a tluntertu nu. Rian ka ṭuannak ah nu hlei sarih an um. Nutung lawng te an si. A va he ṭha te mi pathum lawng si cu. Zia kan in zin hi tuk cang tikah cun zei ti in um kan ti cu. Va le nu nawl ngei nak tang um kan duh lo. Duh pawn free um kan duh ti cu. Hrokhrol bak si kha. Kha bantuk khan tam tuk. Vancung in Pathian nih vawlei chikate Britney Spears rak lar tuk lio ah khan ka virgin bak timi vawlei Pathian ai cawng ngam cu. America ram a virgin lo cun na virgin tung lo an ti an sok chih ngam ko lai cu. Kan umnak ram hi ṭihnung tuk hi i ralring. Na fale Sunday school a dih lomi nih hin dawh ani nak khan chungah telephone ṭhalo min zo dih cang hi. Nu le pa nan fel lo tuk ahcun nan i muai cawk te la lo cu. A mumi a theimi dawh kan chimmi si cu. Cawnpiaktu kan si cu. Min chungah kan lunak rel cawk lo si cang cu Khrihfabu ah kan kalnak rel cawk lo si cang cu. Kan fale an rawk ee kan timi nu le pa kan rawk tuk cang caah Bible ca kan rel duh ti lo, thla kan cam duh ti lo. Pathian nawl kan ngai ti lo. Chiara ci ka thawhlawm ṭha tin ka pe ti lo. Kan zia ṭha lo, kan lungput ṭha lo. Kan rawk, kan rawk, kan rawk. An rawk dih kan fale. Vancungmi nih kan Bawipa Jesuh a hringtu Mary kha a rak chawnh. A fel tukmi, a nau in thiang tukmi, miding tuk a si caah a rak chawnh i fa na pawi lai. Zeitindah ka si khawh lai? Ngaknu thiang pei ka si cu. Hika na timi cu nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Luke a ngan pakhat relnak 26 in kan zoh tikah Jesuh hrinnak kong kan hmuh. 28nak zawn ah cun vancungmi kha a sinah a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah um i thluachuahnak tampi an pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian ngan a si lai i Cungnung bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti tikah Mary cu Mary nih vancungmi cu a leh i ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi a si khawh lai? Vancungmi nih zeitindah ti 35 nak ah vancungmi nih a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fapa Pathian fa tiah ti a si lai. 37 nak ah cun zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo tiah ti. Mary nih aa thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti. Vancungmi nih a kaltak. Evi cu ei hlah a timi ei. Vawleipi amah ruangah chiatserh a si. Jezebel cu Bawipa ṭih lomi nu si ruangah amah ruangah a innchungkhar thah dih an tong. A va zong an thah bak. Mary Pathian fanu tu cu a fel tuk caah kan fale kong kan cawn man lo sual ah hika kan fale pawl hna hi nungak fel pasal fel kawl phung a si ko e, vawlei cungah phung si ko e. Asinain kei nih chim kan duhmi hna cu a bing tiret an si ve. Jesuh cawnpiaknak kalak ahcun nupi fel kawl duh hlah, nangmah kha a fel taktakmi pa si law rawl ul law thlacam law nangmah nih a ṭha na timi nak a sunglawi deuh tikmi nu an pek lai. Nangmah an co khawh lomi kha an ngaihchia dih lai. Pasal ṭha kawl hlah len in nangmah kha rawl la thla cam law Bawipa nawl ngaimi nu si law pa a fel lomi nih in duh ngam lai lo, a felmi bak lawng in duh lai. Na ca a ṭha bakmi an pek lai. Minung nih hin miding kan kawl i kanmah kan ding lo cu, mifel kan kawl i kanmah kan fel lo cu. Tuak hmanh. Pathian um taktak nang nih na theih khawhmi cu a tlawm tuk. Atu kan cawnmi na pem ahcun na ca hrangah a ṭhami nupi Bawipa nih na theih lomi an pek lai. Na ca hrangah a ṭhami pasal an pek lai. Hika Bible van kal ko si law Pathian fanu cu na cungah tlung seh, Mary cu ti ka tuah ka cungah tlung ko seh, mi thluachuak ka si e. Ai dang taktak, ai dang taktak. Nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si e. Phungthluk bia ngan lei nih a me pali ah nupi ṭha cu a va caah a va a lawmhtertu, va le lawmhter hi Pathian lawmhter si ti theih, va le upat hi Pathian upat ti theih, va le nawl ngei Pathian nawl ngei ti theih. Na va nih tuchun cu rawl thlacamnak kal duh hlah an ti ahcun nawl ngei te ka thim law elaw ti kal duh hlah. Sik bu nan kal ahcun nan hong lawi khawn in nan si ṭhan lai. Na thlacam kalmi kha pakpalawng ai cang dih lai. Nawl ngeih timi cu kan cawn cu. Va chimh ngai lo sin zongah nawl ngeih va cawng ko. Pathian um taktak na va thlin Bawipa caah fawi tuk. Kha nupi ṭha timi cu kan sermon ṭhan te lai. Hi ka hin siangpahrang pahnihnak a ngan pali relnak pariat ah zeidah kan hmuh? Elisa le Sunam minu kong kan hmuh. Laipa vialte nih hin Sunam mipa nun hi cawn dih hna usih law, Lainu vialte nih hin Sunam mi nun hi cawn dih hna sih law, zeitluk in dah innchungkhar khar nuamh lai? Motor kan neihmi te kan lung a tling tuk lai. Atu cu zoh law, America na phan i dollar ting khat na nei bal lo. Na van neih ciammam i ting hnih neih na duh. Ting hnih na nei lai, ting hra neih na duh lai. A dih kho lai lo, tangka sal ah na thi hlan lo tang ve te lai. Kan nih pawl tu Bawipa na kan zaangfah i kan sining ah kan lung a tling tuk. Motor kan neihmi ah kan lung a tling tuk, fa kan neihmi ah kan lung a tling tuk. Kei ka motor hoi hna cu a pathum te hin an hlun tuk cang i hiti brick lam ah khin an hnulei a cuang kho lomi lawng te an si dih. Ka lung a tlin tuk ah hin zei bantuk ṭhat ting khat man an i cawk zongah hngar timi ka nei ve lo. A mak tuk. Inn pali le panga neimi hna hi ka zoh hna ka zaangfak an ret thei tuk le. Asinain vancung pennak a pem lomi si ca si ko cu. An thi hnu ah hin an tla lai tinak si lo. An nun chung i tangka sal ah an tang zungzal ko lai. An duh tling kho ti lai lo. Hika zawn ah hin siangpahrang pahnihnak a ngan pali me pariat kha kan van chim lai. Sunam minu cu a inn chungah ṭhu tawn i Prophet Elisa hi a lu a kawngmi si ruahpi sur nilin zong tuak loin an inn hmai ai chok zungzal ko cu. Ai chok zungzal i a zoh a zoh i Pathian mi prophecy ti thei caah kan inn chung a rak lut na thaba tuk ni nan linh tuk hi. Rawl na duh maw ti na duh maw inn chung a rak i dor ve a ti lengmang. A zoh a zoh lengmang i Pathian mi si ti a theih caah an pa chimh. Kan pa hihi Pathian prophet si ti ka hngalh Pathian mi si ti ka hngalh caah kan ihnak khaan te a khaan dal piak si law hika hin a ti hal caan rawl caan ṭam ah rawl ṭam caan ah rak i dor ve sel ṭha hnga lo maw Pathian mi a si tiah a ti. An pa an nu nih hin zeitik hmanh ah an pa theih loin zeihmanh a tuah duh lo. An pa theih lo hrimhrim thil ṭhalo tuah duh eh, zeihmanh innchungkhar ka tuah duh lo. An pa ṭha te a chim ta hnu hin a thil an tuah. An pa nih le a nupi nih a halmi le siseh a timi kha a duh tlinter ai zuam peng. Phundang ka chim si ahcun nupi le lawmter le nupi le dawt kha Pathian dawt ti a theih. A nupi nih le a va kha respect upat a pek tuk caah a va nawl lo zeihmanh a tuah duh lo. A va fel tein a hal a chim zungzal ve. Ai dawh tuk ai dawh tuk. Atu cu keimah nawl, keimah right. American ram ah mu khual ka tlawnnak ah ka lungrawk ngaimi cu bank a dangdang ngai tuahmi paoh an buai dih. A va thei lo Kawlram ah tangka kuat amah tein tangka hlo a va nih hnu ah theih a buai tuk. A va nih nupi theih lo tangka kuat an buai dih. Ziah Mirang pawl zong nih tuah ve ko si Mirang man si Khrihfa ṭha na si lo maw? Na va thei lo cu ma na tuah ngam lai. Na nupi thei lo cu ma na tuah ngam lai. Thluachuah timi hi na sung dih lai. Lihchim hrokhrol bak cu. Nan beng i ṭha tein rak tuah u. Nu le va i ṭi lomi hi rak i du, zian nan i lo. Fak pin ka tuah hna cu. Ka chim cuahmah lai. Chim ning ka kawl tlawnnak a tam tuk. Thluachuah zia kan thiam lo tuk. Kan hawinu pakhat cu an pa kha na chung le ting khat kan kuat hna cun ting khat ve. Ting hra na kuat cun ting hra ve ti bak si ko cu. Cu bantuk phung cu zeitin dah si khawh lai? Nupi fim, nupi fel, thluachuah phurtu nu, toidor nun a pemmi nu na si ahcun na vale chung an sifah tuk ahcun inn zong sakpiak ko hna ca, tangka zong tam deuh kua ko hna ca. Pafim na si ahcun, thluachuah hmuh thiam na si ahcun na nupi le chung an sifah ahcun tam deuh zong tangka kuat ding a si ko cu te. Inn zong sakpiak ding si ko cu te. Thluachuah hmuhnak pei si cu. Nan tangka ca tam ti si ṭung lo. Pathian cu tangka zong na kuat khawh ṭung lai lo. Nu le pa dawt cu Pathian dawt. Mi tampi thluachuah ham zia kan thiam lo tuk. Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi kan cawng lai, nun tampi kan cawng lai cu. Cu tikah an pa nih elaw na duhmi kan tuah lai mu ti an tuah. Nu le va i dawt ngaihthiam nun neih. Va le nih van palh i van ngaihthiam. Nupi le nih van van palh i van ngaihthiam zeitluk dah nom. Na va hi zeitik dah a palhnak ngaihthiam hau. A sala sala. Zeitik dah ngaihthiam hau a palh lio hme te. Cu hmanh ah zeidah ngaihthiam hau cicin a palhnak a ngan deuhmi kha ngaihthiam cicin hau cu. Laimi nu nih hin dawt an duh taktak. Hmurka thlum an duh taktak. Pa nih upat kan duh ve cu. Kawl cio cio hau. Nupi le nih an kan dawt tuk tikah a luar par kai ding si lo, a luar par kai mi an tam tuk. Vali dawt tikah a luar par kai ding si lo, mi tampi nih an ka chimh cu. Siapa kan nu hi ka dawt deuh poah a luar par kai in ka ti cu. A cheu nu nih kan pa hi ka dawt deuh a luar par kai in ka ti cu. Pathian rianṭuan kan si caah an jin an kan phun dih cu. An family piatana vialte in kan chim dih. Cutin a si lo ee, nai pal dia kan ti lo hna cu. Cucaah thluachuam zeite kan thiam hna lai. Ai thupmi thil kan kawl lai. Na nupi zeitik ah dah dawt a hau? A ngaihchiat lio hin ta. Zeitik dah a ngaihthiam a hau? A palh lio hme te. Na va zong cu ṭhiamṭhiam. A palh lo cu ngaihthiam hau ṭung lo. Minung hi kan fim lo ca pei thluachuah vialte kan sung dih cu. Ai thupmi thluachuah hi vancung pennak thuhmi ro hi a hmuh kan thiam ti lo cu kha. Sunam mi nung Sunam mi pa cu nu le va timi cu Jesuh Khrih ah pakhat kan si cang i vulei zongah pakhat nan si cang kan ti cu. Va le theilo thil tuah ding si lo, nupi le thil theilo thil tuah ding si lo. Khati nan tuah lo ahcun nan fal an rawk dih te lai cu. Mifim nih an kan cawnpiakmi cu automatic bak in bia tampi chim hau loin fale vale fale nih kan nun cawn khawh simi thil cu nu le va kan i ngaihthiam le kan i duhdawt tukmi le pakhat nih palh pakhat nih ngaihthiam pakhat nih palh pakhat nih ngaihthiam nupi le ca phurit tuk a si sual maw va le ca phurit tuk a si sual maw ti ralring te kan nun ai dawh tukmi kan hmurka thlummi hi fale nih an i cawn colh ti si cu. Nu le thla cam tukmi pawl cu ka chim cang kha nan fale an sual zong an sual thai bal lai lo cu. Ka nu hi mi chambau tuk a si nain thla cam tukmi a si caah a fapa hi ka sual dan ka sual thai lo. Kha asiahcun an pahnih te nan van tuah ti. Cu ruang cun pei ka ti cu zei ruang dah Elisa nih khan a auh lengmang. Eh, a auh sala minu nih khan zei ruang dah Elisa kha inn ah tlunter. Pathian prophet ti theih caah zei ruang dah rawlhawn nan kan kawh. Zei ruang dah love gift nan kan pek tawn. Pathian cu rawlhawl kawk zong ṭha lo, fangkhat pek awk zong ṭha lo. Pastor cungah maw evangelist cungah maw na tuahmi vialte, hum le trawngsa sin na tuahmi vialte Pathian cungah Pathian tangka pek awk zong ṭha ṭung lo. Pastor te nan sawm na Pathian sawm si ko cu. Khata kan ka ti lengmang. Mi nih love gift an kan pek tikah keimah na ka pekmi si lo mu, Bawipa na pekmi a si mu tiah thluachuah co hna seh ti ka duh ka chimh hna. Rawlrawn na ka kawhmi Bawipa ka kawh tiah na lungput ah na chia lai mu ka ti hna cu. Zeiruangah an kan kawi an kan kawi i thluachuah an hmu sual lai lo ti ka phan tuk caah. Pathian cu rawlrawn zong kawh awk si ṭung lo, kawh khawh si ṭung lo. Kan dawt tuk ti lo, a muai zong na muai khawh ṭung lo. Na minung hawi dawt, Pathian dawt. Kha. Cu tikah an auh i cuticun a inn ah an chiah. An chiah sorry, I mean inn ah khaan te kha khaan an dal piak i mei in ihkhun te puan te an chiah piak ve. Ni nih a lin khua nih a al hnawh tikah ruahpi nih a surh tikah a rak ra i rawl te an pek lengmang. An zohkhenh an dawt tuk an dawt tuk tikah minu nih a zoh lengmang i hi tluk tluk in a ka dawtmi hi zeidah sullam si kha hi tluk in a ka dawtmi zeidah tuahpiak na duh rak ka chim tuah. Na ram uktu bawi pawl he nan i daw maw? Lungretheihnak na nei maw? Pathian prophet zeizong a tuah khotu ka si hi na cungah ka langhter lai ti si. Hi ka rammi ka si tangka ka nei ko caah fanu dawdaw ka nei ko Bible ta khan ṭial lo keimah nih ka kauhter. Herhbau mi ka nei lo ti asinain a rak philmi cu mi tampi nih Pathian nih zeizong vialte tuah khawh ti nan zum taktak lo nan ka lo nih chim ani zong si ve cu. E Kaiji nih timi cu Kaiji timi cu Elis Elisa a bodyguard pa te nih khan Pathian mi vei mu ma hi a no lio ah hin fanu fanu dawdawh nei ko nain a rum zeihmanh bau mi nei lo nain fapa te nei rak duh tuk nain a nei kho lomi a si ee. A si maw? A si ahcun atu tikah fapa te pom lai tiah ti cu. Nannih cu fanu fapa nan hring kho ko nain zeidah nan hrin lo? Thlarau fa nan hring rih lo. Nan dollar zakhat zahnih te hin Kawlram ah kua lengmang ve law thing le lung hmai ah thing le lung a biami hel ta dingmi pawl rel cawk lo um. Khi hna pawl thlarau tleinak ca dingah vancung na kai tikah Bawipa nih nangmah ca vailamtah cung kan thihpiak. An ka tuk an ka den i nang vancung na rak kai. Zeidah na ka phurh ti selaw kan Bawipa nih a rum tuk. Thlarau tlau pakhat te tal phurh ve lo zin si khawh lai. Tuchun ni rian na ṭuanmi na tangka dollar te Kawlram ah maw khika khika mission rian na ṭuannak tikah hin minu pakhat pahnih nih thlen tikah hell ta dingmi nih thlen tikah vancung na kai tikah khin dakaw na tangka in kei zong vancung ka kai ve mission na van thlahmi na kut din tlaih can phak ti lai cu na fanu na fapa nih thluachuah an co lai cu nupi ṭha cu kha bantuk an si cu mission rian ṭuan ah an ṭang thlan cam rawl an ul pekchan nun an ngei thiam nun an nei A tangah kan chim cuahmah lai. A kumvui a fapa te pom, fapa te van pom taktak fapa te dei. A cing cangmi fa nei kho ti lomi nih khan fapa pom. Asinain Pathian in chungkur kana Bawipa nih thluachuah pek kan duh tikah Pathian a sinak lian kan ter duh tikah zumtu cami puai kan phiter ani zong phiter ve. A fate kha lo rian an ṭuannak ah a thi. Pathian nih nunnak lak. A lak tikah a rak lawipi i zeidah tuah? A tuahmi cu amah ihnak zong iter lo, a pa ihnak zong iter lo, a nu ihnak zong iter lo. Amah Elisa Elisa ihkhun cung te iter i innka hrenh khumh ti cu. Innka hrenh khumh timi kha tlawmpal ka sermon si ahcun na mawtaw na inn le na lo na nupi na va le na fa na innchungkhar vialte kha nan innchungkhar zong kha lut law khuachia thlarau vialte dawipiak dih hna kem thlarau chia vialte dawipiak dih hna Bawipa na ka pekmi ka nupi le ka, ka fa le ka innchungkhar hi Jesuh thisen in ka tuam dih kan ralpa tongtham ding ka duh lo thluachuah pe hna i henh khumh ve na kan pekmi thluachuah zeihmanh nih tawng kho hlah seh kei le bang cu mu nangmah sin a rami thluachuah si lomi paoh fangkhat men ka duh lo ka pe hlah lin tang ka hmu zong ka duh lo tin ka tuah Tuzan i ka van ka van hon ah khan vancung pennak cu ei le din men men si lo thiang thlarau pekmi dinnak a si timi thawngṭha chim kai tim. Asinain kan kan zohnak kan nu le nan tam caah ka thinlung a tho ṭhan i nu kong ka van thlen ṭhan. Cu tikah fapa te a pommi cu a thi cang. A thi tikah Sunam minu cu a lungput ai dawh khawh ning cu amah nawl zeihmanh a tuah lo cu. Kan pa kan fapa te thi cang. A cing cangmi hmanh fa kan neihtermi, a tar cangmi hmanh fa kan neihtermi nu nih pa, Pathian prophet nih cun a thimi cu a nunter khawh ko lai. Cucaah Karmel tlang ah a um caah kalnak nawl rak ka pe law tiah ti. Atu hi thlathar zong si lo, Sabbath zong si lo in na kal ko lai maw a ti tikah rak ka kalter ko mu ti a nawl ṭhan. An pa nih le a nupi lawmhter cu Pathian lawmhter ti theih, a nupi dawt cu Pathian dawt ti theih. An nu nih le a va upat a thiam tuk, an pahnih an duhnak an i kawl peng caah na kal lai ti a ti. Innchungkhar kar nu le va thil kan tuah lai ah thla cam ti ta, a si ko cun rawl zong ulh ti ta, motor cawk zongah, rian rian sok zongah, inn cawk zongah, zeidah ar inn cawk zongah, zeidah susi tuah zongah, business tuah zongah nu le va thlacam ti tein tuah ta ṭha. Bawipa mah hihi na kan hong kan pe tong ta hal hal ding si lo zeitin dah si mah hi tahchunak ar in maw sushi dawr maw nan cawk tikah maw zeidah zeidah something business farm zong si ko seh ka tuah tikah hin hmailei ah ka mitthli tlaknak le ka ngaihchiatnak ding a si ahcun caw kho lo ding kan khar piak asinain hmailei ah kan lawmhnak le nangmah sunparnak ding le kan innchungkhar cawmnak ding si ahcun ai kharmi zong kan on piak cuti bak cun kei thla ka cam tawn kan nupa tein khup kan bil kan tuah thluachuah um tuk pa nih keimah nawl ti si lo nu nih keimah nawl ti si lo cu maka nun a thiam lomi hna nun cu tikah cit ding la rak ka kua law ti sal zong rak ka kuat chih ti an pa nih elaw kan kuat lai ti a kuat ve a kuat tikah a la kha ai cit lai ah khan zeiti a sal le hna kha mah la kai cit mi hi rian dang in ka hnawh lai i fung in ka hnawh lai i nan holh lai lo ti a chim duhmi cu Karmel tlang kan phan zokzok lai i kan fa hi a dam zokzok lai ti si nannih zong taksa in dam nan duh thinlung in dam nan duh thil mete tuahnak ah Pathian nih thluachuah pekmi si nan duh fanu fapa piangtharmi si nan duh miphun dang hna nih zohchun awk tlakmi si na si ti nan duh Ngaihthiam an hau, ngaithiam zokzok. Fung i rian rang hnawh timi kha chera chekat pek hau, thawhlawm pek hau, mi ngaihthiam a hau, Bawipa nawl ngeih hau, thinlung thian a hau. Nan fale thluachuah munak ding ai tlakmi thil paohpaoh kha ka cam te lai, ka ul te lai, ka tuah te lai, ka bawmh te lai ti si lo. Bawmh zokzok, tuah zokzok, nun va siang law na rum lai ti. Tin si chi mi na herhbaunak law miak ko ti si Bible nih. Cucaah nan innchungkhar lei thluachuah van thluachuah Pathian nih dawtmi thluachuah pekmi si na duh ahcun thluachuah hmuhnak he ai pehtlaimi kong ah a khur a nuar tukmi na si ahcun thluachuah na phan kho lai lo. Rianrang tein a tuah zokzokmi rawl ulh te hna ka biakinn an tuah ko nain huam lo tuk phawt i mu ka fa dam hua lo hei ti bantuk mu asiloah zeidah si thil suk ding tam tuk hei ti pawl lih lawng te thluachuah pi dihnak. Biakinn ah hawi dang thlacam an tuah kal zok ding si mi ngaihthiam ha ngaihthiam zok ding si cu. Toidor hau toidor toidor zok ding ka ti te lai ka tuah te lai na ti lengmang ahcun thluachuahnak nih an, an na phan kho ti lai hawi dang nih phak dih cang lai. Ani zong kha alai cimi rian rang tein an hnawh. A hnawh tikah Elisa nih lungkua chung rak zoh. Gehazi kha a thawh i minu khi don a hau va kal tuah ti. A va don tikah nan pa dam maw na fapa dam maw ti a thi bakmi kha a dam a ti cu. Zeiruangah a cing cangmi fa nei kho ti lomi tarnu tarpa hmanh fa kan pe khomi nih cun a thimi cu a nunter tuk lai ti a zumh bak cu. A zumhnak a ṭhawng bak ve cu. Cu tikah an va le nih lungkua lei an kal cang. Minu nih timi cu fapa kan hal bal lo. Atu na ka pek i mitthli ai cang. Zeidah si a ti tikah cun hi cu Pathian nih a ka thuh kan a ti. Elisa nih ka thei rih lo ka thei lo ti. Asinain ka haji na bia ri reng law ka ṭheng ṭhu nih ken law tli mipa te thimi ihnak khan in komi ka ihnak it komi kha a hmai ah ṭheng ṭhun na va chiah lai ti. A chim le cangka in Elisa cu a tli colh. Asinain Sunam minu a lungput ai dawh khawh ning cu zeidah tuah? Minu asala Pathian mi hi ka fa hi gaiji nih a ka pekmi si lo nangmah nih na ka pekmi si caah nangmah nih damter dingah dakaw ka rak in aumi si cu tiah a ti. Elisa nih elaw kan kal lai ti. An kal i kha nang zong kan nu nih thla na cam dingmi cu Bawipa kan pa hi nangmah nih na ka pekmi si ca chansaunak nunsaunak a cungah tlung ko seh Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah tlung ko seh nangmah nih nupi le fale ca zohchun awk tlak i ser ko thla na campiak lai a fimnak ah Bawipa nangmah ai dawhnak ah Bawipa nangmah ka fale vialte hna zong nangmah nih na ka pekmi an si caah ka fale hi nangmah sin ka hmuhmi an si caah an damnak an fimnak miphun dang siangkai hna zong vai thleidan hna Bawipa an thinlung an ruahnak chungah Bawipa nangmah va um ko tiah kan nih innchungkhar khar cu nangmah lo a nung kho lomi kan siter ko na ti lai cu aw atu cu kan huam lo kan tuah duh lo kha bantukin a ti caah elo ti a zulh a zulh i an kal tikah cun a bawh hnawh i a mit le mit ton a hmur le hmur ton i thla voi hnih campiak i a nung ṭhan ngaihchiatnak thihnak a si rua kan timi kha a um bal lomi miracle khuaruahhar tuk in Pathian sunparnak langh tikah cun minu nih a timi cu Pathian prophet milian ngan na si ka hngalh ee ai lawm ai lawmhnak kong i chim awk ṭha lomi lawmhnak cungah tlung cu hnu tlawmpal ra lo te ah Elisa ra ṭhan i minu na va le na fapa hi na family zampi hna zeicah nan ram ah hin Pathian nih mangṭam kum sarih auh cang ti mangṭam kum sarih Pathian nih auh mangṭam kan timi Pathian sin rami si thluachuah kan timi Pathian sin rami si cucaah Philippine ram ah an zam ti an zam i kum sarih an um tikah khakha cu siangpahrang pahnihnak a ngan pariat a va phan cang cu tikah cun kum sarih um chung vialte kha mangṭam in an luat kum sarih a tlin hnu an rak lawi ṭhan i umnak inn an nei ti lo siangpahrang nih a lo vialte chu dih cang inn vialte chu dih cang cu lio cun Gehazi nih hin a rak leng le siangpahrang cu siangpahrang na ram chungah hin mu mithi zong a nunter khotu Bible kha ka van kauhter lai a cing cangmi zong fa neihter khotu prophet na nei tiah ti ziah ka thei bal ṭung lo cu lio cun Sunam minu cun inn le lo a neih ti lo tikah cun a va kal i ka nawl lai van ti bakah kan chimmi mah minu hi si ee ti na si maw ti ka si ti ziahmah cu ka thei bal ṭung lo si tak ee a mifim pawl auh hna i hi minu hi kum sarih chung i a rawl vuimi tete pe ṭhan law pe ṭhan dih u a inn le lo pe ṭhan dih u ti zei ruang dah mangṭam in in luat zei ruangah dah a cing cangmi nih fa an neih zei ruang dah thinak in an nun nupi ṭha ruang ah hmete nupi a fel tukmi ruang ah hmete thluachuah phurtu mun na si lai chiatsernak a tluntertu nu Evi le Jezebel bantuk man si lai maw Mary bantuk dah na si lai Sunam minu bantuk dah na si lai Piangthar lawng ah za lo, mi piangthar si chia tukmi cu thluachuah nan hmu lai lo. Thlacam zong huam lomi thluachuah nan hmu lai lo. Khaini te hna hmawm mi nan um maw? Ka fa ka dawt tuk ti, ka va ka dawt tuk ti, val nih duh bak lomi tuah dawt si lo. Va le dawt timi cu a duh lomi tuah piak lo. Nai khawl ka tlawnnak ah minu nih timi cu cawnnak sang upa mifim an si. Mi nih phung an chim tawnmi cu ka dawt tiah in au lai an kan ti. Kan upa cang i ka dawt ti chim ni mam cu ka van zoh ka chim lai ti ka ṭih ka ngam bak lo ti. Ka ning a zak tuk ka cel lo ti. Tarnu tarpa nih an i har cang lai mino cu ni foi ko lai eh. Aman sual kan phaw hna lo le. Chim duhmi cu kan pa kan dawt tuk kan duh tuk ti ṭung i val nih duh lo bakmi tuah dawt si maw? No, si si lai le. Kei nih cu nu ka timi cu na ti khawh lo zong a poi lo. Laimi a cheu cu kan nu kan duh kan dawt an ti nupi le nih duh lo bakmi zuan din. Kha man huam lo dawt lo bak pa kong kan cawn te ka chim te lai. Va le kan dawt tuk ti si ahcun a nawl ngaih piak si cu. A duh lomi tuah lo. Fale le va le dawt timi cu dingfel taktak i um piak. Kuak tong asala kuak cu zum in um lai lo cu mu khaini hmawm lo. Fel piak Bible ca rel thlacam Bawipa ṭih. Dingfel taktak i Pathian duh ning i nun kha va le fale dawt si cu. Kan dawt tuk ti ṭung vale nih khuazei zawn hmanh i zohchun awk tlak lomi fanu fapa nih zohchun awk tlak lomi cu dawt si lo. Nupi ṭha ruangah, nu ṭha ruangah vawleipi Bawipa Jesuh khan a kan hrinpiak Mary nih. Nupi ṭha ruangah thihnak in an luat, a cingcangmi nih fa an nei, mangṭam in an luat. Zeidah nai thim lai cucaah nupi ṭha cu a va ca bawi luchin a si ee. Kan nupi le cu angki ei kan thiam lo zongah Laipa cheukhat an samat tuk an thiam tuk, asinain a cheu an thiam lo tuk. Angki color le ai remmi zong thei hlah. Nupi ṭha nih cun khualtlung maleng chawnhbiak an thiam tuk. Nupi fim cu nan innchung kan luh tikah nufel pawl cu nan zun in a thiang tuk. Innchung khar zohkhenh nan fel tuk. Kan hong luh bak khan ai thei tuk cu. A fel lomi cu ka chim le pen ni lengmang kha ni zong nan rak ngei cu nan thei ko lai cu. Mi inn ah ka kal i home crusade in ka tuahter cu an ka ka kal cu. An inn anmah cu sushi tu an kal diam cang chunak i mah lawng kum cu zan ah kan i cawnpiak cu zan le le zan ah kai kholh la ka ti cu an ek in le an zun in an homh khawn in kholh ngam ding si lo kei cu mithiang ka si fawn i khi bantuk cu ka celh bak lo cu kholh limam cu towel ka tai kai fan le zidah ka tuah an bizu vialte ka kau dih a kahnak spray mi vialte ka kau dih ka ṭawl keimah lawng cu kum le anmah um lo cu nazi cheu reng lo ka ṭawl hnu ah nuam tein kai kholh a zan ah khan le hika nih khun pakhat um kan pakhat um le an fale kum nga hrawng hrang kum ruk hrawng hrang kum six hrawng ihnak veve su kha bak ah an kihter hoi le a rim hi cel ding si lo asinain nun cawng pengmi ka si zai lo tein kit ko Bawipa nih ka zaangfah ca kalnak kip ah Khrihfa pa zong pastor zong setsai thiam lo tukmi cu an thinhang lo ding tein ka chimh ta hna. Kei cu zeiti nan ka tuah poah poi lo. Ka hnu a rami ti nan tuah hna lai lo mu. Kan hnung i hotel ka chiahnak zong zan ah hlawhhlang nu nih an ka king lengmang cu aw. Kha bantuk te hna chiah ding si lo cu ngai te tiah cun ka kha hodah a hlangmi si pastor mun si si ko lai cu. Hodah si ka thei lo. Nai zong ah tuak law Khrihfabu pakhat 300 reng le 50 reng lo pi ni dakaw ngakchia nu pakhat ten airport a rak don cu tuak hmanh. Ka timi cu kei cu nun ka cawng peng i a poi hrimhrim lo. Hi nu ah bantuk tuah ti hlah o. Hiti nan tuah cun mi an in nihsawh tuk hna lai. Hmuhning a bi tuk. Cun nan sawmmi te hna kha Khrihfa pa tal nih chawnbia pah hna caan nin nih okhat kual ka tlawn a hlan pa zong kan mu. Crusade in ka tuahter i pastor pa na ka mi Khrihfa pa nih len zong ka tong lo chon zong ka tong lo kei nun cawng peng mi a poi lo. Hmailei ah cun mu hitin nan tuah lai lo. Upa zong nih nan rak len pah hna lai nan chawnhbiak pah hna lai. Cu lo cun mi nih an in nehsawh hna lai mu. Nun tampi cawn hau caw. Cuka i vei ka chimnak nupi fel lo ka timi cu tuak hmanh. Cuka zong cu a thaizan ah pastor pa rak ka riak. A rak ka riak le kan i kommi si tikah zan ah kan chun ah a hong ra cu sia chum ni lin tuk le kai kholh ta la ka ba ai ti le vai kholh ka ti cu. A va lut le zeidah tuah Jesu khan le an kholhnak za zoh i sia chum tutan cu na van ṭha taktak an Jesu khan le an ek na thiang tuk ee a ka ti cu. Keimah nih ka ṭawl dihmi pei si cu ka ti. Atu tiang ni thei lai lo, a min zong ka chim lai lo, zeitik hmanh ah an thangchiat ka duh hna si lo. Laimi cu a cheu cu Jesu kan hmanh a zoh thiam lomi nu pa kan tam tuk ve cu. Zeiruangah ai ve rumro thlualam rumro rumro i Rengkun zong hmu bal lo, Mandalay zong bal lo i a Malaysia van per hi ka hon chola cun zei ti awk tha lo cu. Cu ruangah cawnpiaktu cu kan um hau fum cu. Kha a zan ah kan i tla kan ti hoi le ipha a zoh tikah cun pastor pa lau cang. Zan zan ah sia chung tin man an iter tel awn ti cu. A rannak in thleng u ti an thlen viar cu. Zan ah cun a zan hinak cun a rim a thawmi te khi cang cu kha. A zan ah cun puan hmanh kai thun khawh ṭung lo ee. A rim pe nam tuk cu. Vancung pennak na pem tikah cun motor thur man na rem te lai lo kha. Angki hnom man na rem lai lo kha. Innchung hnom cu chim la keimah hi zong nan mai tin kum hi aw ek in zong ka ṭawl dih kan motor hnom zong ka duh lo. Thianghlim te um duh vancung pennak pem ahcun thiang thlarau kan chung mi rawl ṭhalo hmanh ei kan duh ṭung lo. Kha ka van pial ka ngai thiam u law. Cucaah nupi ṭha cu mi hmai biachim kan thiam lo zongah kan pa mi hmai taka bia na chim ahcun mu na nupi le na fale kan ning a zak lai a kan control tu nan si cu na lu hi ti nai me nai rem deuh mu khualtlung leng chawnh nan thiam innchungkhar a bimi te zohkhen nan thiam innchungkhar kar a kan ṭamhtu va le a kan dawhtertu mu rawl ei kan ti din tiang in hi hin ei ahcun na ca ṭha hin ei cun ṭha lo a kan titu na si nupi ṭha cu a va ca bawi chin a kan dawhtertu nan si nun tampi cawn hau cu a tawinak si ko seh law na va hi nangmah ta si lo Pathian ta na fale zong nangmah ta si lo Pathian ta na ta an si lo vailamta cungah thisen tlanh cangmi Pathian ta Pathian ta simi cu Pathian duhning tein zohkhenh a si cu atu na va na zohkhenh ning zoh na fale na zohkhenh ning zoh hna nangmah nih a ṭha ti ning maw na hruai maw Bible le thlarau in na hruai Vulei le chungmi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vulei le chungmi minung, minung vialte zong amah ta kan si dih. Salm fung 20 le fung li relnak pakhat ah na vai nangmah ta si na duh ning tein na ti um ter hnga cu nangmah zong nangmah ta na pawfa na nai damter hnga kum 70 i thi ding hnga kum 100 nai nunter la cu na ta si lo na fa zong na ta si lo na thi zong nin zul kho la lo cu na zul kho hna la lo cu. Cu ruangah kan ta si lomi Pathian ta simi cu va kan petu Pathian duhning tein fa kan petu Pathian duhning tein zohkhenh kha kan rian si cu. Atu cu kan theih lo ca kan duh pawn kan um cu. Exodus a ngan pahnih relnak pakua zeidah kan hmuh? Hi lio chan ah hin Pharaoh siangpahrang nih hin Hebrew mi hna cu pa an chuah tikah an hngawng nan merh hna lai ti si. Zeiruang an karh tuk cang caah. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuannak cu pianthar rak a rak pawt ka i an doh tuk i a karh chin phun hin mu. Judah mi an doh deuh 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 hna an karh chin lengmang cu. Mah lio caan ah hin Moses a rak chuak. Moses cu a rak chuah tikah a pumrua ṭha ai dawh tuk. Cucu a nu nih puan te tah piak i eh, I mean puan si lo beng te tah piak bawm te tah piak i a chungah puan a chiah i a ihter. A ihter i ti a fanter. Khoi dah fanter? Exodus a ngan pahnih relnak pakua. Puante fater a cung a tang na rel chih lai. Puante puante cungah iter i a fanter tikah Pharaoh fanu ai kholh tawn, Pharaoh fanu ai dawh tukmi ai kholhnak ah khan a rak a va kal cang. Salnu hna nih an hmu i an lak i hi ngakchia te ti nih a fanmi kan hmu an ti. E Pharaoh fanu nih zeiti Hebrew mi si ko lai hi a zoh tikah ai dawh tuk Joseph cu eh Moses cu. A tungtai ṭha tuk ti si Bible nih ai dawh tuk. Cuahcun minu pakhat nih timi cu ka bawinu hi ngakchia te zohkhenh ding ah hin a nu kan kawl piak lai na duh maw ti ka duh ee va kawl ti a va kawl tikah a nu cu a ra a rat tikah minu nih sala Pharaoh fanu nih timi cu minu hi ngakchia te hi i lak law fel tein Bible ka kauhter lai mu Bible timi cu pakhat te lawng rel nga lo word by word in hrilhfiah sermon kauhter ka bia bantukin tuah a haumi um ve tikah a timi cu vai lak law felfai tein va zohkhenh law na zohkhenh man vialte kan pek ṭhan dih lai na hmuh ṭhan lai ti zeidah kan chim duhmi si innchungkhur khar zohkhenh a fel tukmi nu fale ca rawl ul lengmang mi va le ca zohchun awk tlak te nung i va le ca thla cam pengmi innchungkhur khar Bible ning in Ka fale ka fale ka hruai hna ning Bawipa lung a tling hnga maw? Ka lungput Bawipa lung tling hnga maw tiah felfai tuk in na tuah ṭuan man vialte, na va ca na temtuarmi vialte le na fale ca na temtuar man vialte kha alak a si lai lo. Bawipa nih thluachuah an leh dih ṭhan dih lai. Na fel man na zun lai, na fel lo man na zun lai. Tu chun ni American ni ah America ah hin tangka lawng an kawlnak an fale an rawk dih na hmu lo maw? Zeidah si an fel lo man. Fale ca thlan cam bal lo man, rawl an ul bal lo man, ngaihthiam nun an neih lo man, toidor nun neih lo man. Tangka kawl lawnglawng an caan an pek i Bible carel caan an pe lo, thlacam ah caan an pe lo, rawl um bal lo. An fale an hung upa ciammam i kum 14 hrawng an si khin sual hram an i thok ciammam i an chung chuak fale kha hling chun bak na chun hna. Zan khuadei hngilh lo bak a tuah hna cu. Nai ka kalnak hna cu a fale pahnih kha a van a chia ve i nu pahnih an si nain si an zuk tikah cun kai hngilh ti lonak hi ti zanki zong ah ka thin thi bal lo ti ka fale si an rit bakin tu chu ni tiang hngilh ka nei ka chan a tawi bak la ama cu mino ti su na phung chimmi ka ngei lawng hin hiti in sualmi keimah ruang ah si ti ku cu thla ka cam piak bal hna lo rian lawng lawng ka tuan avan chin an pai thin mi cu an rawk dih an rawk dih America ram ah nu le pa nih kan i palh bak mi cu kan fale kan dawt hna ca inn ṭha lo ṭha kan kawl no inn nakin na fapa thlarau biapi deuh motor thak thong ting khat man nakin na fanu thlarau biapi deuh ar inn nakin sushi dawr nakin na fanu na fapa pianthar biapi deuh cu aw high school an graduate hlan na pianthar tan hala cun tinu la hera tla te ko la cu college ah da si khawh ti lai Ho fel lo kha nu le pa fel lo. Hawi dang thi deng ma an fale rawl an fale ca rawl ul lio ah an vale ca rawl ul lio ah anmah ca rawl ul lio ah rian tuan kal loi lo Bible carel zong huam lo thlam zong huam lo telephone zong long long Satan dehnak cu Satan caan tha pe hlah u ti te khuachia caan tha pe hlah u ti Efesa ngan pali relnak 24 ah eh 27 ah Efesa ngan pali relnak 27 ah khuachia caan tha pe hlah telephone zoh Bible carel lo khuachia caan tha pek fale ca thlacam bal lo khuachia caan tha pek Jesuh cu ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khuate lei in khuapi lei ah khuapi lei ah a rami Sairin khua Sairin khuami Simon kha an tlaih an ton. An tlaih i vailamtah kha an khit i Jesuh hnulei in an zulhter. Mi tampi mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmangmi minu tlawmpal an um, an um ti zong an um ti. Jesuh nih a merhnawh hna i Jerusalem minu hna keimah ca ṭap hlah u nanmah le nan fale ca tu ah ṭap deuh u ti. Jesuh nih ka ca ṭap hlah u ti. Hi kan kan nu le hna hi ka va ca rawl kawl piak bal timi kan um maw? Ka chungchuak ka fale hna hi hell ah an tlak lo i vancung kaimi an si khawhnak ca dingah ka fale ca mitthli tlan rawl kawl bal timi nan um maw? Rawl ul lo zongah mitthli tlan thlan an ca bal maw? An thlarau caah zungzal nunnak khamnak an co khawhnak ca dingah na chungchuak na va eh, na fale caah na va caah thla nan cam bal maw? Pathian fale hna ka piangthar tiang ti lawng za lo. Na nuncan ziaza a ṭhat lo man cu na zun ko lai. Na vale Australian minu pakhat nih a ka chut cu. Siapa aw, David lah phungchim i kei cu Kawlram lei thlangmi kan si. Ka ngai zungzal i ka duh a tling kho deuh lo ti. A karlak ah nangmah na hong cuang kan thei bal lo der nawn te khin na um ti cu mah nih chim ding ah. Ka van ngei cu vale chung palhnak vialte a ngaithiam lomi cu thluachuah nan sung dih lai. Vale chung cung i mi ngaihthiam nun nan neimi dawtnak nun neimi co dingmi nan sung dih lai. Na timi pawl ka ngeih i ka ṭap tuk ti. Ngaihthiam nun nei dingmi hna thluachuah ka rak sung dih. Pian cu ka piang thar tuk ti. Thla zong ka cam bak ti. Toidor nun neimi hna ca co dingmi ka sung dih. A ka ṭah hnawh. Kan i chawn i sau tuk kan i chawn thla ka cam cu. Cucaah vale palhnak ngaithiam lengmangmi, vale chung palhnak a ngaithiam lengmangmi, fale ca rawl ul lengmangmi, fale thluachuah hmuhnak ding ah a ṭhami thil vialte a tuahmi hna co dingmi kha a duh paoh i a ṭhu sawsawh rianṭuan kal lawi sawm in nan ta si lai lo. A co nan co kho lai lo. Nan fale an sual te lai i na tuhmi si ko lai. Na fel lo man. Fale ca mitthli tlan thla na cam bal maw? Na va ca cu sunong na tlak maw? Cucaah cun pei Okay. Isaiah 48 ka rel ciami ka rel ṭhan lai. Family kong si caah. Okay. Phungthluk bia ngan 14 relnak 26. Bawipa kha ṭih asala Bawipa ṭihnak aa bochanmi mi ṭhawng cu ti. Bawipa ṭihnak aa bochanmi mi ṭhawng cu a tefa hna caah himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa kha ṭih. Bawipa ṭih hi nunnak cerhti a si ee ti. Pathian kan biak tikah Bawipa ṭih tiang in bia law. Na fale ca himnak si lai. Ka fale nih thluachuah mu hna seh ti duh cun nu le pa nih dingfel te nun si caw. Fale kan dawt tuk ti khai ni hmawm. Fale kan dawt tuk ti Bible carel huam lo. Fale kan dawt tuk ti rawl zong ul bal lo, thla zong cam bal lo, pekchan nun zong nei lo, dawt lo bak si cu. Fale hmunga na bia lo chim hmangmi fale dawt lo. Fale mai ah fale hro hmangmi fale dawt lo, na nun ni cawn te lai. Na va na upat tuk, na dawt tuk, thla na campiak peng, a palhnak na ngaihthiam lengmang. Na fapa kha va nei te lai i a nupi nih kha bantuk bak an dawt te lai. Hi kan thei kho lomi tampi nih. Na fanu ngei na chiat, na nupi ngei na chiatter lengmang. Na, na, na fa kha va nei te lai, mi fapa nih ngaihchiatter mi si te lai. Kha ta khan Bible kal ning si. Bible cu kan tu ning zu si ko cu. Mi tu mi si lo, innpa chaklak tu mi si lo. Nu le pa nih hling na tu hling a keu te lai. Misur na tu misur keu te ko lai cu. Isaiah 48 relnak 17 ah Israel Pathian thiang nangmah an khamtu Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna ka si ti ho nih Pathian nih hi Pathian dawtmi Khrihfabu Laimi vialte hna Nanmah an khamtu hna Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak nan ca thluachuah hmuhnak cawnpiak an duhtu hna lam ṭha an hmuhsaktu hna Pathian ka si ti hei khat. Ka nawlbia ngai u law ti ka hei duh dah. Tutan i kan cawnmi vialte a tuah taktak tu hi nawl ngei cu si fam cu aw. Keimah cawnpiaknak hmanh nan ngeih khawh lo ahcun Pathian nih ka mui ka aw ai hlan i kan cawnpiakmi hmanh nan tuah lo ahcun zeitindah Pathian law cu nan zul khawh lai? Strict tuk cu te. Ka nawlbia kha ngai u law ti ka hei duh dah. Thluachuahnak cu zeitik hmanh i a reu bal lomi tiva bantukin a luan in a luang zungzal ko hnga tiah a ti. Bawipa nawl hi ngai u law thluachuah nan ti lengmang mi vancung thluachuah vawlei thluachuah fale innchung kawrkar nunnak vialte kan timi hi thluachuah nan timi paoh hi nan sinah a rak luang zungzal hnga a reu kho lai lo ti cu. Atu cu Pathian nawl ngei kan duh lo kan duh paoh in kan nung. Si ko lo maw? CS cu. Tikam a deng lengmang tu tilet bantukin teinak cu nan sin a phan ko hnga ti. Tilet ṭhawng ṭhawng nih tikam a den lengmang bantukin teinak timi hi sifah ral nan tei dih lai. Rum ral zong nan tei lai, phorhlawt nan tei lai. Fale sual ral vawlei nih a chuahpimi ral paoh hi nan tei dih lai ee. Atu kei hi zeihmanh ka tei lo. Bawipa nih a ka zaangfah caah. Ka pasal bak ve le Pathian zong ka duh bak ve le ka cungah na tluntermi cu tlunter ko ka in bak lai. Na nawl ka ngai bak lai. Ka sual palnak ka tlanval le sualnak zong dan na ka tatmi cu ka tat ko. Dan na ka tat lo ahcun na, na ding lo tinak pei si lai cu. Ka ti bak ve. Hika zawn ah hin hleikuanak ah cun nan tefa hna cu rilikam thisa zat in an tam hnga i zeitik hmanh i a rawk lo ding in ka ser hna hnga. Ka nawl nan ngei ahcun Laimi nih fa pathum lawng nei ti hlah u ka timi si cu. A tlawm bik panga tal nei u. American citizenship an si na fanu thlarau hi dakaw va le vali cawk khawh lomi si cu. Pathian nawl na ngei ahcun pahra na neih zongah pakul na neih zongah thluachuah ka pek hna lai miphun lian ngan ah ka ser hna lai miphun dang hna cungah an um lai tiah kan cawn cang kha. Atu cu cawmken ṭih ah tangka duh ah Bawipa nawl ngeitu i tim loin fa pahnih pathum ka nei kan i ngol cu. Kei zong cawnpiaktu ka nei lo caah Bible an hnu ka pem tikah cun ka ngaihchia tuk Bawipa ka nawl ṭhan cu. Hawi dang fale duhmi an tampi lio ah an neih khawh lo lio ah fanu fapa nei kho ko nan nei kho lo ding i tuah timi hi Bawipa dantat chimhhrin chiatsernak kan cungah a tlung bak lak timi si cu. Bawipa ka nawlnak ai that dengmang cu. Hika na chimmi cu tuak hmanh Lai lei hmanh ah pei kan nu le nih diaper zong um ṭung lo. Fa 12 hna an kan neih, fa pasarih panga pahra an kan neih cu. Atu America ram ah na fa nih pei an cawm ko ti awk pei cozah nih pei an cawm ko hna cu. Ramdang le bang cu Australia, Europe, Canadian te hna cu mu an fa nih lahkhah nei, fa panga nei cu an lahkhah kha beng an khon peng a donghnak a tam khawh ning hi. Cu do fa pathum lawng na in duri cu. Atu American ram ah zoh law an chuah hlan ei ding um dih cang. An kum lei ten rawl ei ding um dih cang cu. Cozah nih faneihnak ah zeidah tangka vialte an kan liam piak dih. Hi an do fa pathum lawng nih kan duh peng rih cu. Asilo fa panga nei zong pahra nei zong ah ka nawl nan ngei ahcun thluachuah ka pek hna lai i an karh tuk lai ti cu kha. Mithi sia hei vung kha dak hei vung kha pafim lai pa paza komh zong a nuam bak hmuh ning zong a kau bak mi cu keimah zong kan i daw. Fa tampi nei law mirang nun cawn hlah u law Bawipa nih an cawm ko lai i a ti lengmang amah pasarih nei taktak cu a dang nih khan an theih ko zong an nei duh nih mam lo. Thluachuah man thiam lo tuk cu man. Kawlram in hika van rat ah hin an duh tuk cu citizen zong an si lo hi. Cu hnu ah cun an hon khawhnak ding ah an fimnak nih qualify hau, visa an ngah hau, tangka an neih hau cu kan nih kan kan um thai cu si lo maw? American citizenship an si colh kha an man a fak tuk. Minung pakhat hi takaw van le vawlei nih caw kho lo ti cu Bible nih cu takaw kan thei lo le fa tampi nei rum cikcek a si. Bawipa a nu le pa nih Bawipa nawl kan ngeih ahcun Pathian nih thluachuah pek hna lai ti kan thei lo le cawm ken ṭih ah temtuar duh lo ah Laimi nih kan pem lo te. Na fanu na fapa hna hi ka nawl nan ngeih ahcun miphun lian ngan ah ka ser hna lai, mirang hna cungah ka chiah hna lai, an ngan lai, an ṭhawng lai ee. A rawk kho ti lo ding ka fehter hna lai ti. Kan nu le hna fa nan neih lio rum i tim hlah u ca hau lo te. Rum timi cu American phak i pei si cang cu. American phak i rum a si cang kei cu ka ti bak cu. Kan duh ah inn leng ah remote control motor kan lumter kan kihter. Rawl kong ah kan buai lo, kan umnak inn tete hi air condition tang kan um duh hit kan chuah duh ah khula kan chuah mi si. Hi rum a si cang cu. Kei cu atu ah a sifak reng ka ti lai. Ka rum tuk ee ka ti peng cu. Ka timi cu kan nu kan hnemh tawnmi cu ka dawt ve mu. Vancung pennak thawngṭha hi Jerusalem nai thok lo. Bethlehem cawraw inn ah kuang nai thok ka ti. Atu ah vancung pennak hi America ram ah hin kan inn two bedroom te mi inn ka hlan mi nai thok hi ṭhawng hau tein ka ti. Ai lawm tuk tawn cu. Vancung pennak thawngṭha taktak te a chimmi a lutmi cu ramleng ah cun keimah lawng si rih. Khi te lei ah kan pa Van Uk cun Peter Kopling a dang an um ko lai nain kan theih khawh rih lomi nan tampi lai. Khamhnak timi le vancung pennak na cawh lai lo mu. Kha nan tefa hna hi nu le pa nih ka nawl nan ngaih poah ahcun sianginn an kainak keimah nih thluachuah ka pek hna lai. Zei thil zei thil an tuahnak thluachuah ka pek hna lai. Miphun lian ngan ah ka ser hna lai. Ka karhter hna lai. Ka cawisan hna lai. Nanmah tuah khomi tel lo. Nan nih rian cu keimah ka nawl nan ngaih si ko ding si ko ti. Vei cu David cu Bawipa nih chawnh. Ka fapa David biakinn na ka sak piak lai ti. Asinain nang cu ralkap na si caah na kut ah thisen tam tuk ai na i na kut in sak ka duh lo. Cucaah cun na fapa Solomon nih a lim te lai ee ti cu. David cu ṭhu sawsawh maw? Ṭhu sawsawh hlah zeidah tuah? Thingthluan ṭha vialte dam dih. Suingun chawva vialte dam dih cu. Kan fale thluachuah mu hna seh ti duh ahcun nu le pa nih atu te hin Bible he ai ṭhen lomi, thlacam he ai ṭhen lomi, rawl ul lengmang mi, fale lucung kut chuan thlacam mi, vale lucung kut chuan thlacam mi kha. Hika hin kan nu le hna mu, ka va lu cungah Jesuh min thluachuah ka pek bal timi nih rak tuah rak tuah. Bawipa va ṭha na ka pek ca kai lawm tuk. Hi kan pa na ka pek ruangah hin mu fanu fapa zong ka hring kho. Kan pa he taksa thinlung thlarau damnak a cungah tlung ko seh. Thiang thlarau fimnak a cungah tlung ko seh. Na tuah lai cu, na fa cung na tuah lai cu, na tuah lai cu hi na fa an pekmi lawmnak mi na chim lai, na chim lai cu, na va cung na chim lai cu. Nai ah kanmah mi e ka zawn ah crusade ka tuah. Kan hawinu pakhat nih a ka timi cu kan hawipa pakhat a min ka van cing lo. A timi cu siapa aw tutan i kan kan khuai crusade na kan tuahmi cu kan Khrihfabu a mi bu na kan tuahmi cu kanmah chung ca si bik ko ee ai lawm tuk ai lawm tuk. Keimah man nih ka tuah bal lomi na phungchimmi kan nu nih theih bakin innchungkhar ah pumnak kan tuah i a mitthli he ka lu cungah thluachuah a ka pek ka celh bak lo ka kuai dih tikah thil ṭha taktak kan inn chungah a tlung cang ee. Kei zong nih ka tuah ve cang lai. Ka fale ca ka nun can ka ziaza bak in zohchunh awk tlak ka nun piak cang hna lai ti cu. Kan nu le hna oi tampi ka chim tawn ṭheo. Hi ka hin mitsur na cin, ka hin apple na cin, orange na cin, zeidah na cinmi tam tuk. Kulh khar lo pin chiang ah ṭung lo American ram zongah na kulh, zeidang na kulh, thei ṭha tlai si ti nak si ko lu maw? Non na toih piak, a ruang zamnak na tuah piak cu aw. Na va kha mu Jesuh min thluachuah na pek lengmang lai. Bawipa va ṭha na ka pek kai lawm tuk na ti lai. Fapa na ka pek kai lawm tuk na ti lai. Thlarau ti na toih lengmang lai. Bible ca na relpi lai. Na tuah lengmang, tuah lengmang lai. Zeidah na tuah lai? Thil tampi in tlai ti la cu. Kul lo khar lo in chia law. Ti zong toih hlah law zeitin dah um lai? Pakhat tlai bal lo cu. Minung tampi hi khua kan ruat lo, kan tuak lo, alakan thluachuah hmuh kan duh. Fale zong hi ca zong hi thlacam bal lo. Zei thla a lu cung zong kut chuan bal lo, ihnak khan zong hi thlacam piak bal lo. Thlarau chia zong dawi piak bal lo. Hrin sawsawh kan hawipa nih cun a ti cu. Fale hna hi a van ti ve mi cu a phun dang an chim ve hoi le. Hell tla ding ah tampi hring hna hlah u ti cu aw. Capo lo ngai nan ti. Chim duhmi cu cawnpiak lo i hell tlak ding ah cun tinak si cu aw. Hell kong kan cawng rih lo hi kan cawng te hnga maw ka thei lo. Na chungchuak fa hi mei chungah tlakter hme. Ho me hngilh kho la? Na va hell ah tlakter hme ho me hngilh kho la? Hell nilin man na cel atu nan mah nak lin tuk hi aw. Au me zeitluk a pasal hmanh aircon chuah lo kan khua ṭung lo. Hell fate ka timi si nan khua hi. Hell ṭihnung tuk. Na va hell ah tla sual hnga maw? Na ruat bal maw? A piang thar taktak maw na va hi? Na fale an piang thar taktak maw? I hil sual ah ca. Khual ka tlawnnak ah kan hawinu pakhat cu ka uar bak zo phei le si le. Ka fapa Philip hi ti. Atu hi zo man law kum 14 si le crusade zarkhat nak kan tul ai pum bal lo ti. Hell ah a tla hrim la ti cu. Ka celh bak lo ka fapa upa cem ka dawt tuk mi si ti. Chim khawh si ti lo ti. Pum zong kan sawm le ka huam lo keimah re kan ti ti cu. Hi ka lei fale cu aw right le freedom nih an thluak a leh pek hna cu. Nai ah aw Franklin Billy Graham fapa nih bia chimmi khi na ngai ko lu maw? American kan rawk dih cang ee ti. Sianginn ah Pathian a thei lomi lawng te an cawnpiak cang hna. Ram a kan hruaitu zong Pathian thei lomi lawng te born again Jesuh nih a ka khamh ti zum lomi tam tuk cang ti. Kan ram a ṭhat khawhnak ca ding ahcun hlanlio ram tlatu pawl nih Pathian a zummi lawngte nih ram an rak hruai i sianginn zong ah nawlbia lawngte an chiah bantukin kan tuah ṭhan hau cang. Cawng sia zong ah born again a simi an si hau cang. Ram hruaitu zong ah Jesuh a zum bakmi an si hau cang ti cu kha. Sianginn ah pei zaw in kan chuak an ti cu. Hruh hmanh ah pitchong. Zawng cu nih thlaser ka ti an ka let kho lo cu. Zawng hi dang ai an cawnpiak hna le minung holh holh ti zong ka thei bal lo. Ruahnak lawng te Satan an thluak nawn nok hna le zawng in minung kan chuak an ti tangruk tang sari an si tikah sek tuah zong a lung ah chuak lomi khi fel taktak nan cawnpiak hna cu kha. Nan nih ripa ka palik an lei umnak lei cu ka thei lo. Democratic lei umnak cu fel taktak an cawnpiak si cu. Khawi ka tlawnnak ah Dallas State lawnglawng hi zik lai thil zuarnak ah khin Bible ca te hna vampang ai ṭial khomi cu hika state lawng si rih. Kan nih lei hna pakhat hmuh khawh si lo. Nan theih bantukin sianginn ah nawlbia rak tam tuk an kan tangka hmanh ai ṭialmi nan theih ko cu. Billy Graham pa nih timi cu private sianginn timi hmanh ah hin liberal pawl Pathian thei lomi an lut an i tel cang ti cu. Cu tluk cun kan ram hi ai rawk dih cang ee. A ral zong ṭha bak ve ani cu ka cu holh cu an chim khawh ca mu. Kan umnak ram hi vancung pawng te um kan um kan ti nain aw hell ram bak ah dawh kan um cu. Hi pi kalnak um ti lo vawlei cungah hin khual kan tlawng lengmang le America nih van vancung changtu si ko. Hi pin ah kal duhnak ding zong um ti lo. Europe lei khuazei vawlei cung mi vialte nih hin America na ṭhin van cimi si ko cu. An tirin zong American tirin ngei peng si ko cu. Democracy simi paoh nih American sining nih cawn ko cu. Cu ram ah kan um kan ti nain atu hi kan rawk cuahmah cang, kan rawk cuahmah cang. Nu le pa thla kan cam lo tuk ahcun, Bible ca kan rel lo tik ahcun kan fale cu kanmah tluk kanmah tluk an si khawh ti ṭung lai lo. Kan nu le hna nan thlacamnak aw hi dakaw nan fale min tete i fa panga na neih na fa min tete na chim i nan pa min na chim i inak khan i thla na cammi dakaw na fale na khua chung a lu hau cu. Bible ca na rel lengmang mi dakaw na fale an hmuh peng hau cu. Ngaihthiam nun toidor nun na neimi le khai ni na hmawm lo kuak na zuk lo. Na tuahsermi ai dawhmi kha dakaw na fale nih hin an hmuh peng hau caw kan nu le hi. Ka fa kan dawt tuk ti khai ni hmawm. Na fa nih khai ni hmawm seh na duh la maw? Kan pum cu Thiang Thlarau bia kan si timi kan cawn te lai. Uico hmanh nih khai ni duh lo. Pe caan seh lai cu. Zu nai vok hmanh nih duh lo cu. Zuri mi pa cu nupi le ca hen vok he itmi bak an si ko cu. Arimanam khawh ning le ah cel ding si lo cu. Ka ka fale kan pa kan dawt tuk hna ti kha na chim ṭung ahcun fel tein Pathian duhning te a nungmi na si ahcun nan pa kha ka dawt na ti khawh lo zongah dawt taktak cu. Ka fa nih ka khai nih hmawm nih cawn lai, ka bia ṭhalo nih cawn lai, nu le pa aw hrang tukmi na fa automatic hrang ve te ko lai cu. Mitha, wait, a sau tuk sual lai mu. Kha nazi kha. Okay. Mi nih ṭhatlonak kha ṭhatlonak in a lehrulh ahcun a innchung in ṭhatlonak cu ai ṭhial lai lo a ti. Phungthluk bia ngan 17 a mi 33 ah na va nih a pal tikah a pal ning bak in na leh ahcun na nupi nih a pal tikah a pal ning bak in na leh ahcun zeitik hmanh ah i sikṭhiatnak kha nan innchung in ai chuak duh lai lo. Na va palhnak na van ngaihthiam bak ah khan na thinlung a dam lai i Satan a sung bak lai i innchung ko kha a rawkmi dam dih lai. Siknak kha a cheu nu a cheu pa cu lai nu lai pa cu kan thin a tawi tuk. Thin tawi te hna Bible nih hruh a ti cu aw. Fale ca zong ṭhathnemnak nei lomi, vale ca zong nupi le ca zong Khrihfabu ca zong ṭhathnemnak nei lomi hi kan ral a si caah doh hau cu aw. Cucaah innchungkhur kar ah nufim nan si, pafim nan si ahcun na va nih van pal tikah ee tiah na ngaihthiam, na thinlung kan na sawh hau. Na siamrem zok hau. Bawipa ka bawm na ti hau. Na nupi nih van pal ahcun kan nu nih a pal cang hi tiah ngaihthiam ding kha rianrang tein nai zuam hau lai. Bawipa bawmh na hal hau lai. Nupi len pal peng lo, va len pal peng lo. Pal he ai chawng lengmang ding a si caah Sinain pal lo kan i zuam lai. Ai chawng lengmang ding si caah na nupi pal tikah na ngaihthiam lai, na va pal tikah na ngaihthiam lai. Cucu mipiangthar mifim nun. Mipiangthar a fim rih lomi vancung pennak pem lomi cu na ngam zat ka ngam ti bak si ko cu. Hi ka han ka chim cang maw? Dil lo in phung hi ka chim zungzal le caan ahcun ka mitku vuai lo ka tha bat tikah ka chim ciami hna ka thei tawn lo cu caan ahcun. Khual ka tlawnnak ah minu pakhat nih rawl hawn a ka kawh. A ka kawh pa khan a hin a ka phun ani kha mi thinlung thiang ngai si. Kan nu he hin asala kan pa he kan kum ai thluk ai khat bak ti kan kum hi ai rual ti cu. Mah cucu ti kan pa nih hin kan pa an nu hi a ngan deuh an pa fa deuh tikah khan motor kha an pa nih amah seih bak nai chiah an nu nih van mong paw khan a ṭhial le kha cu zingka zarpani ah kan i pum lai kan ti le kan i hnawh tuk cang le ti cu kan tlai sual lai kan ti tikah kan pa kha motor cung van ṭhu i ka lam lai ti tikah phan ti lo ti le a thinhang tuk ti le zei ruang dah keimah sei bak ka chetmi na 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 thawn chet viar in kan pek la ti a ka hro ka hro ti cu an nu cu ngan ve ko ka duh nai sai lo ti na ngam zat ka ngam na duh le vua si ka ti ti cu Satan nih dehmi in chungkhur khar hei thawn a dih ko cu tuak hmanh an nu zong nih cun ka daw sorry si keimah nih kan thawn piak lai mu ti ding a si ko mi kha na ngam zat ka ngam ti si ko cu Kan i sik tuknak ah hin a ti. Kan au tuknak kan fale an ṭap ti an lau ti le. Cucu biakinn kan phak lai ah var bai lo var bai lo te bang a kan an i si ti a theih lai kan phang ti le dai tein kan lut ti si tuk man. Kha bantuk ka kan tam tuk cu. Van i ngaihthiam a dih ko mi kha. Satan nih teimi zumtu si loin Satan teitu zumtu na si duh ahcun mi hi ngaithiam lengmang na si kho bal lai lo cu. Na nupi ngaithiam lengmang law mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak i lehrulh ahcun Khrihfabu zongah pakhat nih a pal i a pal ning tein leh zeitik dah a kang ko lai cu te. Van ngaihthiam a pei Satan zong a sung le thluachuah cu kan co fam cu. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti. Na va cungah thil ṭha tuah kha philh hlah. Na nupi cungah thil ṭha tuah philh hlah. Na minung hawi cungah thil ṭha tuah philh hlah. Zeiti hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si ti. Hebrew ngan 13 relnak 16 ah Pathian lung a tongmi raithawinak. Vale cungah ṭhatnak tuah philh lo, fale cungah nupi le cungah minung cungah ṭhatnak tuah baat lo philh lo kha Pathian nih a duhmi raithawinak si ee. Atu kan chim cuahmah mi hi na lawi bakin na va cungah tuah colh ding a kan chim hi aw. Tuzan ka phung chim a sau deuh ahcun na ka ngaihthiam lai. Chim ding a rak i tam tuk hi. Nupi hna ti nan vale kha nawl ngai nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si ti. Question kei um selaw kei kan pa cu zu pei din tuk cu na ti ko lai. Na va zu dingmi nawl hrim kan ngeih hau cu. Kan cawn deuhdeuh te lai na theih te lai. Pathian nawl ngaimi fanu hna cu nan vale thlen kha Bawipa caah fawi tuk na thei lo caah si. Kan cawnpiak ning te na tuah ahcun ai thleng hrim lai. Ka theih tuk cang ka experience tam tuk. Kolosa ngan pathum rel lak 18 ah nupi hna nan vale kha an nawl nan ngeih hna lai ee ti. Va dingah na cung i bawi dingah na lak cangmi si caah zeiti um poah a nawl na ngei bak lai. Cucu Pathian nawl ngai ai cang te lai. Na va nawl man na ngeih khawh lo cu zeitin Pathian nawl na ngeih khawh lai? Nupi hna Bawipa tang in in dor bantukin nan vale tangah i dor u ti. Efesa ngan panga me 22 ah nupi hna Bawipa tangah i dormi hna nan vale tangah toidor te nan um lai mu. Cucu Khrihfa ṭha a simi thluachuah phurtu hna nun a si ee. Korin kuat khatnak a ngan 13 relnak pali ka van lak tak lai mu. Korin kuat khat a ngan 13 relnak pali dawtnak cu thlachiat a ruat i midang cungah zaangfahnak a ngei. Tuchan mi piangthar vialte hi a zei zaangfahnak nih nemam cu thlachiat ruah nemam cu mi bultan dawtnak cu a hna chuak lo na chuah neimi lawngte a lung a puam lo mi piangthar mi lungpuam kan tam tuk. Ai pholo lo mi pholo lawngte kan si fawn. Ai ai. Dawtnak cu midang cungah midang sualnak cungah diriam in um lo. Biatak tu ah khan ai lawm. Bible thlarau bia ai lawm. Ka chim duhmi zawn te cu pasarihnak hi si. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. A va zeiti um zong a lung dong bal lo. A fa zeiti um zong a lung dong bal lo. Zei ruangah? Pathian cu dawtnak cu dawtnak cu Pathian a chung um cang i ka va ca rawl kulh piak peng lai an nu bik nih nawl ka ngei ahcun a lung a dong bal lo. Thawngṭha biachim ah ka kal kho lai lo. Cucaah ka innchungkhur khar hi ka mission a si. Ka va thlengtu ka si lai. Ka nupi ka fale a thlengtu ka si lai. Thla ka cam piak peng lai, rawl kul piak peng lai, zohchun awk tlak tein ka nun piak lai, Bawipa ka au piak peng lai. Ni ni khat ah Bawipa nih a thlen te lai. Ka tuah khawh lo tikah evangelist ka au piak lai, pastor ka au piak lai. Na motor ai rawkmi khi na hlonh ṭung lo. Na motor ai rawkmi cu na zoh na zoh i na tuahmi na tuah na tuah kho ti lo. Na tuah khawh lo tikah na hlonh ṭung lo. Dealer ah maw khuat ah na kal mechanic sin na kalpi. Kha bantuk khan na ṭang ve lai. Zeiti? Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Ruahchannak a ngei, a lung a sau tuk, nupi ṭha. Bawipa ṭihmi nu hna cu. A lung a dong lo, a va kong a lung dong lo, zeitluk zu din zongah Bawipa nih thlen te lai, rawl kul piak peng lai. Biadang pi ah nan Khrihfabu ah hin a ka tlaihchan ngaimi nu thau a tar cangmi upa cangmi a um i atu hi a mui ka hmu lo ee a rak ka chawnh lengmang mi si kan hal te hna lai ti ka philh ka ka pial cu va ka ngaithiam ta nupi ṭha cu a va zeiti um zong a lung dong bal lo a piangthar lo zongah ni khat a piangthar le thla ka cam piak peng lai ka fa sual zong a sual thai lo thla ka cam piak peng lai ruahchannak a ngei ka fale cu Bawipa nih a ka pekmi si caah Bawipa nih thluachuah pek hrim hna lai zumhnak ngei a lung a dong bal lo ti a cheu cu nan vale thlennak ca ding ah thla nan cam i nan fale thlennak ca ding ah thla nan cam an i thlennak ca ding ah bia ṭhalo vialte nan lim dih bia ṭha vialte nan lim dih cang silo va an petu fa an petu Bawipa nawl ngai law ngaihthiam nun toidon nun nei tiang kawl law kum hnih zong a rau ko lai na va thlen Bawipa ca fawi tuk atu cu thlacamtu hrim hi dawk kan zia ṭha lo tuk cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ti Peter kuat khat a ngan pathum he pakhat ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si cuti nan tuah ahcun nan vale hna lak i Pathian bia a zum lomi nih khan nan ziaza a ṭhami thawngin Pathian an zumh lai Na nun ai dawh tuk, na zia ṭha tuk, ngaihthiam nun toidor nun nei tuk. Va le ca thla na cam tuk ca Bawipa nih nunpi ca na nun zia nih khan na va kha a kah lai i Pathian ṭhawnnak nih a tuah lai i bia tampi chim hau loin a va na va thleng khotu na si lai ti si cu. Cucaah cun pei evangelist phungchim thiam in ti lengmang cu ka nupi lawng hmanh a pianthar i hi tluk kan celh lomi hi ka fale an pianthar ahcun kan lo dih cang lai a thin a phang tuk ti si. Nupi nih nih celh lomi mi piangthar an tampi. Vale nih celh lomi mi piangthar. Mi piangthar Khrihfabu ah celh lomi an tam tuk cu. Si ko lo maw? Si cu. Nan nih Khrihfabu cu a voikhatnak on si ka thei lo. Hmun tampi a tampi cu. Khuazei zawn hmanh ah kan piantharnak hmu kho lo mi mi piangthar. Fale nih khuazei hmanh ah nun cawn nun ziaza zohchun awk tlak lomi mi piangthar tam tuk. Zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti ti kha nan upat hna kha an hmuh ko lai ti. Na va nih zeitluk in dah na nun a thian i Pathian nih an umpi le Pathian a ṭihmi a nun a thianghlimmi va le toi ai dormi na si kha na va nih a hmuh ko lai. Bia tampi chim hau loin nawl na ngei man thla na cam man na din fel tuk man cu na va cu Bawipa nih an thlenpiak hrim lai. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan i dawhnak um awk si lo ka ti. Lenglei ṭamnak biapi maw biapi e kei cu lai nu cu i ṭam u tlabur bar um hlah u ka ti. Angki man zong ai deng tuk angki dawh te hrolh ko u. Nu nan sinak kha thlumal ter u. Va le ṭamh duhmi cu va le duh ning tein ṭamh hau cu aw. Lai nu nan i ṭamh lai ti kei zong ka nupi ṭamh lo ka duh lo. Ṭamh a duh lo tukmi si caah khan ka fial peng ka fial peng le atu cu a duh deuh cang. A huam deuh cang mu. Kan nupi le dawh te nan um ahcun thianghlim te nan um ahcun innchungkhar zong nuam cu a. Kha cucaah lenglei ṭamnak samphiar dawhnak te hna kha a biapit ve ning kha a biapi ning te hmang law a leluat ṭamh tu cu Bawipa nih duh Bible nih duh lo ee. Nan i dawhnak cu nan chungruah um awk a si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi kha a si awk si ee tiah a ti. Nan i dawhnak hi lenglei lawng hi si hlah seh. Nan chunglei ah ngaihthiam nun, toidor nun, thlacam nun, Bible carel nun, nun thianhlim, va le upat nun nan neihmi kha nan i dawhnak cu si seh law a ti. Laimi mi tampi nih kan pem lo caah kan i ṭamh taktak i thlacam hmanh kan huam lo. Kan i ṭamh tak kan sam nai khalar atu le tu kan thleng nain Bible carel hmanh kan huam lo. Va le ngaihthiam nemam cu na ngam zat ka ngam ti si ko cu. Va le cungah kai timi cu thluachuah nan sung dih lai. Ka chim tawn le ni lengmang cu. Nan nih Khrihfabu cu nan si la lo doho. Nutung pawl nih hin one set timi khi nan nei cu aw. One set parha nan nei le hembek parha nei nan duh ve cu aw. A khala lai lo mi khi mu a set khin khi. American hembek nih le zali zathum zanga an si cu aw. Aman ai deng deuh mi ah. A fak mi cu thong a man hna thong leng a man hna ve cu. Kan hawinu cu thong leng a man bak ai cawk. An rum ca mu. Kan hawile cu thong a man te hna paruk pasarih nih cawk cu. Anmah nawl si ko kan i ceih lo ee. Asinain zia te hna chiat tuk zin si khawh lai. Vale hna nawl ngei lo zin si khawh lai. Thlacam man huam lo zin si khawh lai. Bible zong rel huam lo zin si khawh lai. Pathian a duh taktakmi mi piangthar chunglei dawhnak a neimi nih hin kha bantukin thil an tuah lai lo. Dawhnak timi hi chunglei muru a ummi, kan thi ni tiang in ai dawhmi, ngaihthiam nun, toidor nun, fale ca thlacam nun, na thi hnu zongah na fale ca thluachuah simi dawhnak, ziaṭhatnak, vale nawlngeihnak kha si cu. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk cun an i dawhnak cu a si, an si ti. An vale nawl an ngeihnak khan an dawhnak cu si ti. Pathian a rak bochanmi Bawipa a ṭihmi hna cu an vale nawlngeih kha Pathian nawlngeih ti an theih. Vale dawt kha Pathian dawt ti an theih. Vale upat kha Pathian upat. Vale hmaitoidor kha Pathian hmaitoidor. Va nannih kan nu le hna Pathian rian nan ṭuan khawh lai lo caah nan kal khawh lai lo caah innchungkhar kar a bimi te Pathian duhning te zohkhenh Pathian duhning te ṭhanpi kha Pathian rian ṭuan bak a si ti kha rak hngal cang. Kan pale zong nih kanmah bantuk Pathian rian an ṭuan khawh lai lo caah Pathian nih an pekmi nupi le fale kha felfai tein Bible ning tein cawnpiak i innchungkhar khar ah innchungkhar khar kan zaten vancung in luhpitu si kha Pathian rian ṭuan bak a si ti kha rak thei cang. Kal i chim lawng si ṭung lo. Kan hawinu pakhat kan nu pakhat nih American ra cu a fa kha zu a dinnak ah a tlu i a zei lai a thi ding a si oxygen in thlaih a rannak in doctor nih caan ṭial piak i a nu le pa khan rak phan. Thlantlang ah ka thei tuk mi an si. Thawng an inn chungah cu a fa cu oxygen in van phiu tikah a nu le pa an phan i a thi ti lo. A thi ti lo nain matai masuan pum tlamtling lo ai cang. Lamkal zong ah ṭha tein kal kho lo, bia chim ah ṭha tein chim kho ti lo. A nu nih timi cu phung ka van chim hna tikah sia chung Thlantlang in na rak sual tuk zong ka ka theih. American ram rawl a ul tuk cang i Bawipa nih hman tuk ti zong ka theih. Kan nih nih fale dawt ti kan rak ruahmi cu ti atu na kan cawnpiakmi number one ah zohchun awk tlak te nupi nih nu le pa nih nun piak. Nun thlalang bantukin nu le fale nih thlalang bantuk bi awk ṭha nun piak. Kan zia kan tuahsernak in langhter. A hmasa bik ah pianthar na timi pawl hi kan rak thei lo i fale dawt i kan rak relmi cu tangka tom he memi ui chiah kan rak rel ti. Tangka thi deng in kan kawl i memi ah an unau rual in kan chiah hna ti. Auhṭhingtu an nei lo caah fimnak an va cawng rua kan ti tikah an duh paoh an rak tlung zoh hi ka fale thi cang lai ti. A fapa upat a ngakchia deuh cu a thi bak a rau lo a hlan tuk cang cu 2014 13 hrawng si ko lai cu. Sala khatluk khanak tuan deuh a si lai. A naupa cu tlangval no te a thi bak. A upa cu tin um ko cu. Fale dawt kan ti lengmang mi hi felfai te nun piak Bawipa ṭih piak a si. Chera che ka fel te piak piak a si. Ngaihthiam nun neih piak a si. Thlacam piak rawl piak Bible he a ṭhel lomi nu. Minung hmai le Pathian hmai pasal ṭha si duhmi cu nusal ṭha si duhmi cu Bible he ai ṭhen lomi nu na si lai. Thlacam he ai ṭhen lomi nupa na si lai cu. Pathian hmai le minung hmai pasal ṭha na si lai cu. Kha minung tampi nih fale dawt timi kan i palh dih. An duhnak paoh tuahpi ti zong si lo. An duhnak zulh mi tampi ko lai. American le fa vuak nga fawn lo. Bible nih na fa na tuk lo cun si sual tuah na bawmh si. Ti te na kan cawnpiak. Na fa cu na tuknak ruangah thi lai lo ti si kha cu chim a tam tuk um ko seh. Cucaah cun Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk cu an rak si i an i dawhnak cu an va le nawl an ngeihnak khan an i dawhnak si ee. Bawipa na va nawl na ngeih peng ahcun na va a sualmi pa hmanh Bawipa nih an thlenpiak ti lai. Mi tampi nih kan pem lo, kan pem lo. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl ngei i ka bawipa ti au. Honey, my dear, ka dawt ti zong ti lo. A cung bawi si caah ka bawipa ti. Lai nu zong nih nan vale cu nan cung bawi kan si caah ka bawipa rak kan ti ve ko nga duh zeidah nautat ding um. Kan pa hong lawi seh ka ṭhuat lai ti hmang min tam tuk kha. Kan pa hong lawi seh ka dawt cikcek lai. Ka kuh lai kan ham lai kan duh tuk kan dawt lai ti ding simi khi dakaw sik vial kan ngam ṭung cu. Kan pa kan duh tuk e kan dawt tuk e ka caan a thlubal tuk ti hna kan ngam ṭung lo le i sik hna kan ngam cu tuak hmanh. A ṭhami tu tuah ding a ṭhalomi tuah lo ding sik hna herh lo cu aw. Mi tampi cu kan ihkhun cung te hna khi mi kong ceihnak, pastor te ṭhatlonak, event ṭhatlonak, Khrihfabu kong mi kong vialte ceihnak nan hman cu. Ihkhun cung timi cu kan duh tuk e kan dawt tuk e ti dawtnak bia i chimnak hmun si, Pathian ṭhatnak kong chimnak hmun si. Thi hnu ah dawt khawh si lo, nun lio lawng dawt khawh si. Nun chung caan tawite hi diriam te i dawt caan, i ngaihthiam caan, thlacam ṭi caan, Bible rel caan, thi hnu ah ngah lo cu teh. Kan ihkhun cungah kan tappi khur ah dawtnak bia chim ding, valin duh lomi chim lo ding, chim ding a tam tuk, pa kong kan chim tikah tam deuh kan chim ti lai. Ab Sarah nih ka bawipa tiah a sunglawi taktak. Nupi phunzai cu rawit khuachia bantuk an si ti. Nupi le a herh lo zong a zai pengmi an um cu. Va nih thil ṭha an tuahmi 80% philpiak i 20% an palhmi tong te chimi chim peng na tuah lo na ti lo e ti pengmi an tam an um ve cu. Nan zate nan si lai lo nan an um ruang Bible nih chimmi si cu. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sinin hmuhmi laksawng an si ti. Tawinak si ko seh. Miphun zai nupi he innpi i hrawmnak cun innchung a ken khat te um a ṭha deuh. Nuphun ciar sik duh he umnak cun theseram i va um ziar ṭha deuh. Khi tluk ni a linmi khi nupi a zai lengmang mi na ti lo na tu lo a ti pengmi pawl nupi le nih hin va le chambaunak lawng an hmu peng an chambaunak nih hmu lo va le nupi le chambaunak lawng an hmu i an chambaunak nih hmu lo khual ka tlawnnak ah nu pakhat cu an khuai khursei ka tuah chung vialte holh lo tein a emter peng le ani ka phung chim i zing zan bak rak ngai peng mi su A donghnak zan ah pastor inn ah ka leng. Siapa, keimah hi misual ka si. Na sinah hin online na phung i zingzan in chimmi ka ngai zungzal i na angke tiang kai chinchiah dih, na collar tiang eh, hi hi necktie tiang kai chinchiah dih ti cu. Asinain ka va a ṭhatnak ka hmu bal lo ti. A tling tuk a kai rua le ka va ṭhatnak ka hmu kho lo le ka re thei tuk ti cu. Oi kha cu mop ka tlaih ti le tuang hi mu. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah timi kha ka van ngai ti. Lai nu a cheu ka cu va le palhnak va le ṭhatnak 90 nan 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 phil i an palhnak pahra nan cinken peng timi pawl na chimmi ka van ngaih tikah ka lau tuk, keimah nu pei ka si ko ka ti. Ka mop tlaihmi tuang ah ka hlonh i ka khup kai bil ti. Bawipa, keimah misual ka si, va le ṭhatnak a hmu kho lo bak mi keimah nih ka timi cu a Evi lungput a simi cu mah chambaunak an i hmu kho bal lo. Kan innchungkhar khar kan dam khawh lomi le ka va hi ti simi hi nan nu pei thla ka cammi a tlawm tuk rih cu, ka nun pei thluachuah phurtu ding sia kai tlak rit lo tuk rih cu, ka Baibal cacel nih a tlawm tuk rih, ka nun can ka ziaza hi pianthar tiang lawng si, ka zia chia tuk ti kan i hngal tawn lo cu. Ka lau tuk i ka mop cu ka hlonh ciammam, ka khuk kai bil ti, thla ka cam i Bawipa hi ka mitthli tla ti. Cu pin cu ka va hi ka ca a ṭhat ning le a thlum al khawh ning hi thil me te tuahmi ka cungah ka ca a thlum al dih ti cu. Cu hlan vialte cu ka cung i thil ṭha tuahmi zong a thlum al kho bak lo ti cu. Minung i Satan nih a kan deh tikah cun Evi Adam lungput a neimi cu mi ṭhat lonak lawng kan hmu peng, kan ṭhatnak kan hmu ti lo cu. Kanmah ṭhat lonak kan hmu ti lo cu. Sorry. Cucaah thaizing thawk in mi chambaunak lawng hmuh lengmang i pastor te nih tuahmi zakat ah 90% a ṭha komi philh i an palhnak i cinken zungzal timi zong kha sullam nei lo. Kei ka ti tawnmi cu hmurul kong ah ka chim tawn cu, pulpit cung ah nazi pahnih te hna, pathum te hna phung kan chim cu mu, pakhat a cheu te hna. Hi an kan palhmi hi dakaw panga pakhat pahnih simi khi an i tibak an i tlaih le 95% hi an philh ko cu kha. Hi hi thluachuah hmu lo ding hmuh ning a bi tukmi pawl. Laimi kan um tining zau kan comment tial mi te hna hi Facebook an hmu ko lo maw kha. Pastor Evangelist te hna an palhmi an thuat hna ning a fah khawh ning cu maw ka nu a pian zong piang thar bal lo ka timi si cu. Kha a si ahcun hikan ka van pe rih ko lai. A herh lomi zai hlah, zai hlah, American ram ah zai ding kan nei lo. Lawmhnak bia chim ding ka chim cang kha. Nupi le ca phurit tuk ka si sual maw? Fale ca phurit tuk ka si sual maw? Vale ca phurit ka si maw? Kan i ralring lai. Caan kha ka van upat ko lai, ka renh ko lai mu. Hannah cu zuri ah lo lak bak in thla cam. Amak tuk. Fapa te ka nau in hin ka ningzahnak hi na ka theih piak i ka nau in na ka on piak i fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte nangmah kan pek lai ti bak cu. Ai dawh taktak cu. Bawipa ka fale an fimnak nangmah, an damnak Bawipa, an thluachuahnak Bawipa nangmah. Israel mi hna nai thleidan bantuk ka fale vai thleidan hna. Fanu fapa lu cung kutchuan nih mitthli tlan thlacam mi kha na tuhmi na zun te lai, na tuah huam lo na cei te lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi na sung deuh te. Bawipa ṭihmi nu thluachuah phurtu nu vale ca thlacam pengmi fale ca thlacam peng nunchan zia ba za bak i langhtermi rawh lengmang mi hna hi sui le ngun in motor thlen khawh nan si lo. Nan man a fak tuk, nan i thei lo cu te. I theih cang. Pa kong ah tam deuh ka chim te lai mu. Cu bantuk nupi bel cu hmuh an har hringhran ti. A va nih aa bochan i a va cu a sifak bal lo ti. Thluachuah phurtu nu na si caah nangmah ruangah na va in cungkawrkar thluachuah an hmu bak. Pekchanh nun nei tuk, ngaihthiam nun nei tuk caah nangmah ruangah na innchungkhar thluachuah an hmu. Zeiti a va nih ai bochan ti. Kan nu nih thla a cam tuk, Bawipa a ṭih tuk, an bochan tuk. Cun nangmah ruangah thluachuah hmumi innchungkhar nan si ti. Ka duhnak zawn te ka lak lai sau tuk caah a nupi nih cun a nun chung vialte a va caah chiatnak salon ṭhatnak a tuah. A va ngaihchiatnak ding biachim a duh lo. A va upat kha Pathian upat tiah a ruah. A va hmai toidor kha Pathian hmai toidor a ruah. A va ca bia ṭhalo chim a duh lo. A va ngaihchiatnak tuah duh lo. A va ca chiatnak siloin ṭhatnak a tuah zungzal a ti. A mak tuk. A nupi nih cun A nun chung vialte a va caah chiatnak salon ṭhatnak a tuah. Kan vale ca thla kan cam rua nan timi le kan vale ca rawl kan ul rua, kan fale ca rawl kan ul rua, kan fale thluachuah hmuhnak ding ami kan ngaithiam na rua, pekchanh nun kan nei rua nan timi vialte hi a vai vuan ding um lo thluachuah nan zun dih lai. Na huam lo man vialte cu na zun ve lai hme teh. Mi kong na ceih man, telephone lawng na zoh thlam na huam lo man, khaini na hmawm man na zun te ko lai cu. Lungput ṭhalo na neih man na zun te ko lai cu. Deihlan in a tho i innchung kar ca rawl a chuan. A sinum ngak hna ka rian a chimh hna. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan. A ngan zong a dam ee. Zeiruangah? Innchung kar va le fale zohkhenh hi Pathian rian ṭuan ti theih caah a va nih a lung a ton lo zongah fa nih lung ton lo zongah Pathian rian ṭuan pei a si ko cu ti theih cu. Kan chunglei thlarau ai lawm ahcun thaba zong kan theih ṭung lo. Din lo bak in kau zungzal ko atu bantuk hin. Ka ba rua ka ti ka ṭum i ti ka din ka dam ṭhan ko cu. Pathian ca cun bat pe hauh cu. Pathian rianṭuan fale caah rianṭuan kha pa va le fale felte zoh khan Pathian rianṭuan ti caah a ngan zong a dam ee a thazaang ṭhawng ti cu. Hi pem ve law va le fale zohkhenh a thazaang a tlung peng a thazaang a ṭhawng. Sifak le theimi na sinah nun a siang ti cu. Sifak na thei nun a siang. A fimnak a fim lomi caah tangka nei lomi ka neimi a nei lomi caah a neihmi vialte kha a sian bak ti. A sian tuk ca Bawipa nih thluachuahnak lehrulh peng ve. A le peng. A pek deuh deuh, thluachuah hmu deuh deuh, a pek chin lengmang, thluachuah hmu deuh deuh. A chia cu an khiar tuk. Thluachuah hmu ve lo. A va cu ram chung upa hna sin a ṭhut tikah theihhngalhmi a si ti. Kan nupi le nanmah ruang ah hin dakaw thla nan kan campiak, felfai te nan kan nunpiak, Kawl maleng chun nan thiam, nan vale tiang hnipuan hruk ei tiang nan kan cawnpiak tikah nanmah ruang ah dakaw Khrihfa pa lak te hna hin mi tampi nih bochanmi kan si khawh cu. Nupi le nih mi hmai te chawnhbiak zia nan kan thiam, upat zia nan kan thiam. Na thiam lo tuk i vale hna rian fial bantuk, mi bantuk, zei ka ti lai, tuahmi ṭhalo na tuah si ahcun nangmah le nangmah ka tla thlum ti theih ding. Mi hmai ah na va kha na duh lo ning ngai um zongah kan pa vei mu inn na lawi tikah thinhang lo ding tein mi hmai ka ti nu mah cun na nupi le na fale kan ning a zak lai mu na ralring lai ka dawt na kan dawt ahcun na ti lai pa le zong nih elaw ti ding si cu minung hi kan thinhan lio tam tuk bia chim ding si lo ti si cu kan ka va nih ka bia ka ngaih piak se ti duh ahcun a thinhan lio si loin ai lawm lio te khan bia na chim lai ti si ka nupi nih ka bia ka ngaih piak si ti duh ahcun a thinhan lio si lo a thinhan lo lio ai lawm lio te bia na chim lai ti si cu mi tampi cu kan thinhan na ngam zat ka ngam ti a kang dih ko lai cu kha Nanmah ruangah hin nan pasal hawi hmai Bawipa nih cawisan mi si. Kei zong ka nupi nih thla ka campiak tuk. Atu cu rian na ṭuan i ai ning a rian a ṭuan hlan ruangah khan rawl ul hong ka ulpi ti ka dawt tuk caah rawl zong ka ulter duh lo. Ka ul tuk caah khan keimah nih ka ul ko lai ka ti. Hong ka ulpi ve ko ni thum ka ti a ka ti cu aw. Elaw ka ti ka ulpi. A ṭhat a theih ciammam i nikhat ai din ni thum a peh ṭhan ni hnih ai din ni thum a peh ṭhan. A hmuh ning zong ai thleng dih. Ka nupi nih thla ka campiak cun thawngṭha ka chim ai thei tuk cu. Cucaah nupi ṭha cu nanmah ruangah mi tampi nih cawisanmi kan si kho. Pasal hawi hna hmai ah upatmi kan si kho cu. Zeiruangah thla pe nan kan campiak tuk cu. Nan nun can nan ziaza pei ee an nu cu a mak tuk. Khualtlung maleng chawnh thiam tuk. Khrihfabu ah a lamkim bochan awk tlak a si. A va mi hmai upat thiam tuk zo ca fale thluachuah hmu ko ning khi. Timi nan si lai cu. Kha. Tuzan cu nan ka ngei thiam lai ka ti kha aw. A ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha um ti. A nu paoh in bia chim bal lo. A thinhan a thinhan ning a va a thinhan tikah a thinhan ning in a va hmai langhter lo. A fale mah hmai langhter lo. Innchung ko ka rawhralnak ti thei ca santlaihnak a nei lomi ti a chung a khum i chuahter lo in a lo lakter cu. Atu cu kan thinhan thinhan ning bak langhter sawh chih. Fale zong nih an hmuh dih cang cu. Innchungkhar a mui dih cang cu kha. A ka cu fimnak a pau i Bawipa vale nih salah vale fale hi nangmah duh ning tein cawnpiak ka duh hna fale ca zohchun awk tlak si ka duh caah fimnak rak ka pe fale vale cawnpiak zia thiamnak fimnak rak ka pe tiah thla a cam lengmang mi nu nih cun fale vale cawnpiak zia an thiam an lei an ka kha an duh an ang lo Pathian nih ka hmurka hi thil ṭha chimnak dingah thlacamnak dingah ti theih i a va le a fale cung khan hmurka ṭha chim a thiam ee ti a ti. A duh bia chim lo te. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi hna thluachuah vanluhnak a pe ding bia lawng kha hmang hna u ti. Efesa ngan pali relnak 29 na nup na va ca ṭha lomi bia chim hlah. Na fale ca ṭha lomi bia chim hlah. Na va a lawmhtertu, a ngaihchiat tikah a hnemtu, na fale ca thluachuah ummi lawng na chim lai. A herhmi zawnte ṭhatnak a chuahpitu le a theimi hna thluachuah vanluhnak a hmu ding bia kha na chim lai. Cu na chimmi vialte cu nangmah sinah thluachuah kir dih lai. Bia ṭhalo na chimmi nih hin a chimtu nangmah na lung an fahter i a theimi an thinhang i Pathian zong thinhang ve pathum ai rawk cang. Thluachuah pit dih. Na chimmi bia ṭha nih hin a theitu an i lawm i a chimtu nai lawm thluachuah na co i Pathian zong ai lawm ve. Cucaah bia kan i ruah tikah nu le va ca ka aw hi ka nupi ca thlum al maw thaizing lei kan cawn te lai. Eh, aw si ko seh. Sau pah cang ca. Ka hmurka hi kha cu si ahcun kan pa Jesuh min thluachuahnak kan pek. Kan fale Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Nan cungah Pathian thluachuah tlung ko seh. Bia ṭha na chim lengmang lai. Na fa ngaihchiat tikah na ka nih a lawmhter bimi na chim lai. Laimi nu le pa cu fale sik lawng kan thiam i fale ca zohchun awk tlak te nun kan thiam lo. Sianginn ah pressure tampi an nei ve, a kenkip an nei ve cu. Ka fa, na nu ka um, ka pa, na pa ka um, thla kan campiak lai, sianginn ah zeidah na ton, hal lo kan thei fawn ti lo cu. Sik lawng kan thiam. No. Zohchun awk tlak te nun piak si cu. Lehnak nih thinhunnak a damter, sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh ti. Phungthluk bia ngan hlei nga mi pakhat ah. Na va a thin an tikah nem te leh khawh ding kha fak pin nai zuam la. Na nupi thin an tikah o nem te leh ding kha nai zuam piak lai e. Sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh, o nem nih thinhunnak a damter dih e. Kan i zuam lai. Zeidah kan hman lai? O nem he te kan hman lai. Ho nih dah sik cu zeitin duh ding si ṭung lo. Thluachuah pei kan i ham ding si cu si lo maw? Ai kha phungthluk bia ngan 31 relnak 27 ka van phan cang. A innchungkhar kar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herhbaunak kha hngalh ti. Vancung thil, vawlei thil, nai hrawnghrang kan inn chungah Bawipa ai lawm maw lawm lo ti zong hngalh. A mun ding thi thil a hngalh, a mun lo ding thi a hngalh. Pathian duhmi a hngalh, duh lomi hngalh. Ka va nai hrawnghrang thlacam dai thlang maw Pathian lei zei lo ti a hngalh khawh. Zeiruangah Pathian nih umpi mi nu na si caah. Pathian nih umpi lo ahcun aw nan herhmi caw lo na duhmi na cawk cang lai. Kan inn chungah Bawipa ai lawm maw lawm lo ti zong na thei lai lo, van lei thil zong na thei lo, vawlei thil zong thei lo. Nai nawn nok dih lai. Bawipa ṭih lomi hna nun si cu khakha. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih ti i a thangṭhat. A fale vialte nih ka nu nangmah nih rawl na kan ulhpiak peng. Kan lucung te ah thluachuahnak na kan pek peng. Na nun ai dawh tukmi ruangah zukmom na tong lo. Chera che kan pek na fel, biakinn na kan kalpi, kan ngakchiat tein Pathian bia na kan ṭhenpi. Nangmah ruangah thluachuah kan hmu, thluachuah phurtu nu na si ee. Nangmah bantuk nu kan in neihmi hi kan i lawm tuk ka nu tiah timi nu na si lai. Na va hrimhrim nih kan an ti ve lai, na upat bak lai cu. Na duh maw, na duh maw? A si khomi si ruang pei kan cawn cu. Bible nih a kan cawnpiak, keimah cawnpiaknak si lo. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lon dih hna. Mirang nu ee, zeidah miphun vialte nu ai dawmi in tampi ko lai. Bawipa a ṭihmi nu, vale cungah kai ai tim lomi, vale chung a dawmi, vale upatmi, vale toi ai dormi, Bible ca relmi, rawl mi thlacammi, Pathian pennak kawl lengmang mi nu hna kha vawleicung nu ah Pathian mithmuh ai dawh bikmi nan si. Nan man nan i thei maw? Na hmurka hi na va a lawmtertu le a ngaihchiattertu, na fa a lawmtertu le a ngaihchiattertu nu sal ṭha na si nai thei maw? Na va zan khuadei a ngaihchiat bu iter hlah. Zeicah kumvui atu tik nan phak lai ama nan khan khawh ṭung lo. Mi tampi nun kan cawng lai cu. Iang i le na mang dawhnak a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk an si ti. Kan tlanval lio ah khin nungak tampi nan rak kan duh cio cu mu, nan nih zong nan si ko lai cu. Zei bantuk nu dah ṭhi te duh an ti tikah khin kan chim khawhmi cu Bawipa a ṭihmi ai piangtharmi ai tim ti lo. Ai dawhmi lawngte kan ti cu. Bible ah cun Bawipa ṭihmi nu vawlei cung ai dawh bik an si ti. Kha bantuk te na rak chim ding simi kan thiam lo cu. Atu cu kan fim cang i fapa le nupi ding zong a piangtharmi nu kan duh cang cu kha. Fanu va le ding zong a piangtharmi kan duh cang cu kha. Cu hmanh ah cun pastor fate hna kan duh khun cang cu kha. Ai dang tuk, ai dang tuk, hmuhning ai dang dih, ai dang dih. Kan nu le hna, kan nu le hna. Kawl pawl nih cun nupi ka hawipa Ṭawngci mi cina i mi pa nih Malaysia kan um lio ah kan nih miphun cu ti nupi kan ṭhit tikah hin an nu len kan zoh hna ti. Nu le cawng ṭhi na neimi chizawh pa bantukin mit au mi pawl cu kan hrial bak hna ti cu. Nu sining a dawh fanu le nih an i cawn bak cu. Cu ruangah cu ka chimmi miphun zong nih cun mi nupi kan ṭhi la kan ti tikah an nu le kan zoh hna le an nu a phoh pian lengmang mi maw thil ṭhalo tuahmi cu kan hrial bak hna ti. An nu an nunai dawmi cu chim lo a fai daw la ti kan ṭhit hna ti cu. Cucu ani Pathian zum lomi si ko nain cu a hmaan bakmi si cu. Nupi nupi le nan biapi tuk innchungkhar kha kan ṭamh tuk kan dawh tuk nan si. Kha iang hi zeitluk in na nungak lio na lar zongah aw na pian thalo ahcun balo si la kha. Na nungak lio nai dawh ngang zongah kum 10 le kum 50 le kum 5 kum 60 ahcun dawh le dawh lo um ti lo cu a dih cang cu. Chunglei dawhnak cu thi ni tiang bak ai dawhmi si a ziam kho ti lomi dawhnak. Iang hi le na mang dawhnak a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk an si ee. Amah cu kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka khan amah cu a rianṭuannak nih upatnak hmuhter seh ti. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna. Bawipa fale hna, Evi bantuk cu man a si lai, Jezebel bantuk cu man a si lai, Sunam minu bantuk cu man a si lai, Bawipa Jesuh a kan hrinpiaktu Mary bantuk cu thluachuah phurtu dah na si lai. Phungthluk bia 31 hi hi nu dah na si lai. Hihi minung taksa na si khawh lai lo caah tuzan ah thawngṭha bia a ngaimi paohpaoh tuzan nun na cawng ve lai. Bible carel hram na thok cang lai, thlacam na thok cang lai. Na valu cung kutchuan in thla na campiak ve cang lai. Na fanu na fapa hna an min chim tein thla na cam lengmang lai. Bible ca na relmi hmu peng cang hna seh, thla na cammi hmu peng cang hna seh. An ihnak khaan hrim ah an um lo karah thla na campiak lengmang hna lai. Ngaihthiam nun na neimi kha na fale nih hmu hna seh. Toidor nun na neimi hmu hna seh. Nan pa na upat tukmi hrim kha na fale nih na fanu le nih va nei ve te tikah mi va upat an thiam khawhnak ca ding atu tein training pe ngat. Zeitindah na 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 mani training na pek lo na pek lai. Tha te nun nan cawng cang lai i Bawipa hi bawmh nan hal peng lai. Bawipa Thiang Thlarau ka bawm. Kei zong thawngṭha chim ah Bawipa bawmh ka hal peng. Va le zohkhenh zong ah Bawipa bawmh na hal lai. Thinlung hman thluak hman a za zeizong kong ah Bible carel zong Bawipa bawmh hal hau cu. Kha na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. A si khomi pei si cu. Luke a ngan pakhat relnak 37 ah zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo e tiah vancungmi nih Pathian nih a thlahmi nih Mary sinah a chim. Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Pathian caah cun a si kho lomi um lo tiah tampi chim. Bawipa nih an bawmh ahcun na kawl lengmang cun na si kho te lai. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah si lai tiah Filipi a ngan pakhat relnak hlei khat ah a kan cawnpiak. Atu kan cawnmi vialte hi Thiang Thlarau bawmh na hal lai, nangmah le nai zuam ve lai i na kal lai i kum nga rau kho, a kawl tukmi nih kum hra kum nga rau kho, kum khat ka rau kho, kum hra zong rau kho. A hnu ahcun kum khua le nupa deuh deuh te lai, hmuhning an ṭhang deuh lai, a phunphun a ṭhang lai i Khrihfabu zong ah miphun chungah hin na hong ṭhang deuh tikah na chungah Jesuh nih an control te lai. Atu kan cawnpiakmi vialte na van pemh tikah cun mi vialte nih na innchungkhar kha an zoh lai, toidor nun nan neih ning, na va an zoh lai, na fale an zoh lai, thluachuah nan hmumi an zoh lai. Na nuncan ziaza vialte an zoh tikah nangmah ruangah khan mi nih na konglam hlat si lai i zeidah an tuah? Nangmah ruangah mi vialte nih Pathian ṭih, Pathian dawt, nawl ngaimi si kha an duh ve te lai. Cucu Pathian sunparnak ca si ti lai ti. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu khat lai. Cucu Pathian sunparnak ca si lai. Nang cu thluachuah cotu. Nangmah zoh bak ah khan nangmah nun kha nu vialte nih cawn an duh lai. Pa vialte nih na fanu hmanh ṭhit an duh cang lai cu kha. Keimah cawnpiaknak si lo, Bawipa cawnpiaknak, Cathiang cawnpiaknak si. Cucaah a donghnak ah Jesuh nih tlang cu hong ṭum tikah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah ti. Bawipa nih kan nu le vialte hna, Laimi phun kan nu le vialte hna zoh. A cheu nu kan pa le cawnpiaktu hna an nupi le an uk tuk hna. Ka duh lo kei cu. Nu kan sinak kha Bible ah ai ṭial dih, pa kan sinak ai ṭial dih. Nu nih cun nu a sinak kha a sining tein a va cung ah hman hau cu. Va cung kai ding si lo. Mi chambau ka si ti Bawipa nih hngalhter hna seh law, chambaunak nei lomi Pathian in na chung a rian ṭuan hram thok cang seh law, Fale ca tuanbia ṭha ṭialtu, fale nih thlalang bantuk bi awk ṭha, nupi le asala vale cangah ai toidormi, vale nawl ngaimi, vale nih a lamkip i bochanmi nu si khawhnak ca dingah tuzan i innchung kar vancung pennak ti kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun ca zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.